Today selaw caan kan van ot lai. San cem ah caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhatnak um ko seh. Sunparnak vialte co ko seh. Lianngannak vialte co ko seh. Sede selaw hika prayer worship hruaitu vialte kha music zong kha van kai ding ka van in sawm hna. Ka te hin nan van kai lai i kan zapi tein thlacamnak hna kan nei la, pum apnak kan nei lai. Sine selaw Bawipa a ṭha. I zeicahtiah cun Bawipa nih kum khat chungah kan tuah dingmi revival program he pehtlai in siseh, thla kan cammi a tlinter i Bawipa thawng lawng tein si a ruang kan tuahnak hnawhchan kan theih lengmang bantukin a phung men hawi an tuah le hei tuah ve lo cu timi si loin kan nunnak hrimhrim ah i ṭhangh phawt hi a rak hau. Khrihfa nun timi cu le kan i pum peng ko. Sermon zong ka tuah ko nain Pathian nih a kan pek ciomi ai lo lo i evangelist hi rak hman hi a rak hau ve bantukin nin zongah Pathian nih thluachuah pek i kan miphun zongah nin tiang Bawipa nih lam a hruai a umpi i dong lo cit tein nihin tiang zong ramdang he zong a kal pengmi ni sia chum zong Bawipa nih thla kan cam bantukin dam le lawm tein a van kan thlah piak caah Bawipa cungah kan van i lawm, amah cung zong kan van i lawm. Le tutan zong i Pathian nih a kan duhsak piakmi kan tuah hnawhchan i phung men si loin sullam a neimi tuahsernak kha Bawipa nih a duh. Kan thinlung kan ruahnak vialte i pek i tutan nih hin siapa hmangin Bawipa zeidah na ka chimh lai i ka nun lai, ka tei khawh lomi zong hi zeitindah ka tei khawh lai, nun ka thiam lomi vialte Khrihfa nun siseh, a thawngṭha kan theih lengmang bantukin amah cu Pathian nih a herh ti le kan miphun caah a pek vemi si le Khrihfa hrinṭhan pianthar ti nunnak he pehtlaih in nun ei khawhmi nun lawngte a chimmi si ka ngaih tikah cucu kan biapi tukmi Khrihfa nunnak ah si bantukin nina kan ram zongah siseh, kan cuanmi zongah siseh, lenglei sawsawh men kha si ti loin chung nun hrimhrim a rami theitlai ṭha Khrihfa nun taktak sinak dingah a kalpi chungkhar nu le va in siseh, Khrihfabu zongah a aupimi a si. A sermon hi ka ngaih tikah le nihin ah Bawipa nih a herh tiah pek ve mi si le nin zong Bawipa nih thluachuah kan pek i kan innchung Khrihfabu dam a herh ning kan thiam lomi vialte zong a kan cawnpiaktu dingah Pathian nih a van thlah i nina timhlamhnak tein nei selaw thlacam bu tein tutan nih in zeidah Bawipa chimnak ka duh, na fapa manin ka tei khawh lomi vialte zong tei khawhnak ka pe ko, ka hngalh lomi na ka hngalhter lai caah timhtuahnak rak neih a rak hau, thinlung in rak pek a rak hau. Zei paoh hi kutka on dawh rak hauh cu Jesuh zong hi kutka khar ah lut lo cu ho thinlung man ah lo lo cu si ca khu Jesuh zong cu ṭhiamṭhiam in Biathlam a ngan 3:20 zongah au nih ka aw thei in kutka a on si cu amah chungah ka lut la le zan riah ka ei la ti cu kan Bawipa Jesuh i hramhram Thiang Thlarau hna hi si lo. Bible zoh ah kanmah nunnak hrimhrim in kutka rak on khi a rak si. Cucu nihin ah thlarau ṭhawnnak zong hi conak a si, nun thlennak zong hi i peknak an rak si. Cusia tu tuan kan tuahmi zong a sullam neimi si selaw thla kan cam lai. Kan nun a kan thlengtu revival si hram seh, hmual a neimi siseh, theitlai hi mu sih. Cucu Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Tuah lengmang timi a phung men tuahmi in kalmi si loin sullam Bawipa nih a duhmi a takin kutka on in nun thlennak nun he sawmmi nina kan zate kan sinak lai cucu nina chim ka duhmi cu si. Sine selaw Bible ka van rel lai cu ka rel dih hnuah kan zatein kan dir lai, thlacamnak kan nei lai, kan ap dih la pum apnak vialte kan nei lai. Siapa ca si tu zan zong a chim dingmi ka chim bantukin kan nunnak ah zeidah bia chim dingmi Bawipa amah hmang in timi kan sawm lai, Thiang Thlarau kan sawm lai. Cuticun caan kan hman dih hnu in solo thawhlawm kholh kha um lai caah thawhlawm kholh lai ah nu bawi nih thla kan sak piak te lai. Cu kan thawhlawm thla kan cam piak tu kai ka ku ceu pa nih thla van kan cam piak te lai. Cu a dih khawh in speaker kan sawm lai, amah nih herh ningin caan a hman lai. Sine selaw kan zapi tein kan dir lai i Bible ka van rel lai. Jesuh nih a zultu hna cu khual an tlawn lio ah khan khua pakhat va phan i cuka ah cun minu pakhat a um i Martha a simi nih a inn ah a rak tlunter hna. Nau pakhat a ngei i a min cu Mary a si. Mary cu Bawipa kehram ah cun a ṭhu i a cawnpiak hna kha nak kha a ngai. Martha cu a rian a tam caah khan a ing a puang i Bawipa ka nau nih keimah lawng rianṭuan a ka rinh hi na zei a poi lo maw? Van bawm tiah hun chim tiah a ti. Bawipa nih cun a leh i Martha, Martha, thil tam tuk kongah na lungre a thei i na ing a puang. Sihmanhsehlaw a herh taktakmi cu pakhat lawng a si ko. Mary nih a hmaanmi thil cu ai thim cang i cucu ahohmanh nih an chut lai lo ti a ti. Cucu nihin ah kannih zong nang le kei zong Pathian nih a kan duhpiak cu a hmai ah to i Mary bantukin a bia ngaih kha si. Thil dang vialte kaltak ta kha si. Vawlei hnahnawhnak kaltak a si. Eidin vialte kaltak a si. Pumsa duhnak kaltak a si. Pathian he i naih duh cu. Ruahmi vialte thinlung taksa vawlei thil vialte kaltak a si. Amah hrimhrim kha pek a si. Thinlung pek a si. Caan kha amah kha pek hmasa a si. Cucu a kan cawnpiakmi a si. Tuzan zongah nihin ah rian kaltak in le riam a awpmi vialte Nen ah nan tuahmi vialte Bawipa nih hngalh dih. A hmai ah nan kune Mary bantukin Pathian bia ngaih awkah nan ratmi thluachuah tampi Bawipa nih an pek te hna lai. Nen zongah a rami vialte zong Bawipa bia ngaih ah rami Mary bantuk thil ṭha ai thimmi nan si. Hi vawlei thil thimmi nan si lo. Pathian bia bantukin thluachuahnak nan cungah um ko seh. Kan zapi tein thla kan cam la pumapnak kan nei lai. A sau cem amen kan i hrawm la. Thiang Thlarau sawm hna usih kan zapi thla cam hna usih. Maw hallelujah Bawipa na min thangṭha ko seh. Kan i lawm Bawipa tu zan zongah Bawipa i bantukin caan ṭha na kan pek i na min thangṭha ko seh ka pa. O thla kan cam i na kan leh i tuzan zongah Bawipa mitbuh kut tong na fapa na van hruai i hi Khrihfabu ah hin Bawipa na bia phuang ding si cang caah na min thangṭha ko seh. Maw Pathian na fapa van hmang hram a murka vialte chuakmi hi Bawipa nih Judah nih rami vialte caah nun a kan thlengtu ah cang selaw kan thiam lomi kan hngalhmi lomi vialte kan hngalhtertu ah cang ko seh. Bawipa na fapa murka van hmang hram ko tiah thla ka cam. O ngaitu vialte hna zong Thiang Thlarau lam na kan hruai lai takin o hlawhtlinnak he kan lawi lai caah na min thangṭha ko seh. Kan tuahmi a phungmen in tuah si loin Bawipa sunparnak lianngannak na co i kan nun thiam lonak nun thiamnak lawngte a cang hram ko seh law Bawipa siter na kan duhmi hmun ah kan phanh khawh nakhnga cang hram ko seh. Tutan revival nih hin Bawipa ṭhanghphawtnak um ko seh tiah thla kan cam. O kan la sak dingmi vialte siseh kan in ap tumring vialte cung zong kan ei Bawipa nangmah sunparnak in co dih lianngannak in co dih la kan sakmi zong nangmah nih sunparnak co dih Thiang Thlarau lam kan hruai law kan umpi ko na ngeihmi thlacamnak siseh law thangṭhat na comi thlacamnak si ko seh kan tuahsermi vialte nangmah sunparnak lianngannak in co dih minung ah pakhat man um lo nangmah he kan in pek dih na nawhnak vialte ngai kho lo i a tuahmi Satan mi ṭhalo pa thlaici ṭhalo vorh hmangmi pa Jesuh min kan ṭhawl na thlaici ṭha na Pathian biatak simi kan thinlung di a tla ko seh o Bawipa thluachuah kan pe ko tiah thla kan cam kan i lawm tuk kan nunnak kan caan Bawipa kan program vialte siseh kan lasa ding bia kan hruaitu vialte nunnak siseh kan in sakmi thangṭhatnak siseh music vialte Jesuh min thluachuah kan pek nangmah sunpar lianngantertu a si dih ko na seh Thiang Thlarau telpi lomi thil cu pakpalawng a rak si dih Bawipa dawhnak khi sila selaw mit na nangmah duhmi ngeihmi saram ding in thluachuah kan pe ko kan i lawm tuk kan in kan caan vialte kan in pek na Fapa Jesuh Khrih min in thlan campa Pathian Amen. Kan zapi in kan dir rih lai i prayer worship nih a kan hruai lai i anmah kut ah kan apnak caan a si lai. Hi bantuk in caan ṭha kan pe ṭhantu a hmasa bik ah kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu zong Pathian thangṭhatnak in kan caan kan peh hna lai le a pakhatnak ah vancung member timi Pathian kan thangṭhat ṭi ṭhan hna lai. Abraham, Moses he van hol kan hmang cang. Pathian sinah thlacam u. Zaang ngei lomi kan si cia maw? Kan thil kha a rit tuk lai. A sungmi kan khamtu Jesuh a thei lai kan hal tikah. Kan hawi nih an kan hlawt ahcun Pathian bawi sinah chim u. A kut in an lakam ko lai. Hna ngamnak kan hmu lai ta. Bawipa sunparnak cu ko seh kan zaten kan ṭhu ṭhan hna lai. Zate thlacam hna usih. A lianngan bikmi kan Pathian Bawipa nifatin te kan vah kan vaihnak le kan ṭuan kawlnak cio ah nangmah lam na kan hruai, na kan umpi i tuzaan caan hna zong ka Pa nangmah thangṭhat khawhnak caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah ka Pa kan i lawm i na min kan thangṭhat ko. Ka Pa tuzaan caan nangmah thangṭhatnak hmun kan hon tikah kan pum lawng si loin nangmah sinin kan hmuhmi chaw tlawmte kan rak put ṭhan. Ka Pa hi chaw tlawmte kum ah nangmah nih na peng na ram kauhnak caah run hmang law cuticun ka Pa tuan caah peknak thinlung a nei lomi kan si zong hmai le peknak lungthin a nei khomi kan si khawh nakhnga zong ka Pa nangmah pumpak cio kan cawnpiak. Kan chaw kan va kan nunnak kan caan kan zeizong vialte na kut ah chaan ṭhan in na sinah lunglawmh biachim in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Bawipa dawtmi u le nau hna, Bawipa sinah ra kir cang. Na sualnak zeituk tam hmanhseh, a dawtnak vel a ngan deuh. Dong ni ngei lo Bawipa dawtnak na ca zungzal in a luang. Nunnak ti nung cu atu ra din cang, khamtu Bawi nih an hngak ko. Dawtnak dong thiam lo Bawipa dawtnak, sualnak vialte ngaithiamtu dawtnak, misual kan lei ah a ṭang i a min aa dawtnak Pathian Bawi Jesuh Khrih cu. kan caah lam le biatak le nunnak a si. Misual nang le kei ai-awh in vailam ah thihnak a tuar. Kan sualnak leiba a cham dih. Nang le kei mi luat kan si. Kanmah tuahsernak aa tel lo. Dawtu pa dawtnak a si. Aw a sunglawi e, a sunglawi hringhran. Bawipa dawtnak khuaruahhar. Dawtnak dong ngei lo Bawipa dawtnak. Sualnak vialte ngaithiamtu dawtnak. Misual kan lei ah a ṭan i a min ah dawtnak Pathian. Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le nunnak a si. Vawlei uktu min ngei misual an kawl tikah an hmuh ahcun an tuk an vel an kreh i thong ah an khum. Siseh Bawi Jesuh nih misual a kawl i a hmumi cu an sual a ngaihthiam an thirit a chan zungzal nunnak ro a pek. Dawtnak dong thiam lo Bawipa dawtnak sualnak vialte ngaithiamtu dawtnak misual kan lei ah a ṭan i a min ah dawtnak Pathian Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le nunnak a si. A Pathian kan Bawipa thluachuah pek. Si kan van i lawm. Kan fanu, kan fanu si nu bawi hlasaknak caan ṭha na kan pek caah kan van i lawm. Bawipa thangṭhatnak na pekmi cungah Bawipa nih thluachuah an pe ko seh. Chin in cun tuzaan i pehtlai in siseh, music lei in siseh, prayer worship a kan hruaitu project ṭha lei in siseh, nan cungah kan van i lawm tuk. Zeitik paoh tlamtling tein kan tuah lai timi pehtlai in tlamtling tein nan tuahmi cungah kan van i lawm tuk timi te kha chim ka duhmi cu si. Sine selaw thaizing he pehtlai in kan caan hman ding kong ka van thanh ta lai i thaizing kha zing pahra in kan ot ṭhan lai cawnpiaknak pahra in pathum tiang si lai i leini le cheu hrawng ah si khawh ahcun lunch kha kan ei te lai. Thaizing ah kan ei dingmi tirawl kong cu upa nih an khanmi kha um le ka theih lomi rawl si te la thaizing cu kan theih lomi rawl a kan dangh lai zeitin dah kan tuah te lai zarhtani lam bang zarhtani kan rawl bang kha cu kan theih lengmang mi si la mu nan nih CBCGR cu nan ta sin timi te kha singha le thaizing belte cu kei ka thei lo zeidah kan ti la le ho paoh kha rawl ei ding zong si lai ca khan van chuak kho ding ka van in sawm hna timi te kha chim ka van duh barhan sela le bawipa nih her ti pahnih le cheu hna siapa na that dit deuh sual a chamak te ko lai pathum cu kan hei suai phot le mu le ti te khan thaizing kha kan caan hman si ṭhan la timi te kha chim ka van duh mi cu si sine selaw tu caan cu fapa ca nih caan a hmannak caan si lai i Bawipa nih thluachuah pek i damnak a pek nihin tiang zongah lam a hruai caan zong a van kan pek khawh kan van i lawm tuk anih cu a voi khatnak si lo le kan Khrihfabu ah 2022 ah khan a van ra cangmi si le tampi hlawknak zong tampi kan co a hnu a tlun hnu zongah tampi kan co tiah ka hmuhmi cu si le Pathian nih thluachuah pek le kan van i lawm tuk tu tan zongah amah bang tampi Pathian nih bia chim te lai i Khrihfabu ca tampi ṭhathnemnak kan co te ko lai. Cusi ca Bawipa sinah a ca zongah A caam chung vialte kan cawnpiak chung zong inn in siseh kan umnak cio in thlacam piak na usih. Thlacam hi a rak hau tuk cu hnulei thlacam hi cuti thlacam piak dih kha ka van i sawm ṭhan na. Kan i lawm tuk ne i a thlahtu Pathian cung le a vapa cungah kan van i lawm tuk. Atu cu amah nih caan a hman lai a herh ningin pakua tiang kan hei ti ko le nazi kha pasarih si le nazi pahnih ai duh le amah nawl kha i si la le Bawipa nih herh ningin Thiang Thlarau nih hruai ning kal ve te ko lai i cucu si te lai. Sine selaw tu caan cu a vapa le bawmtu Thiang Thlarau sawmnak kan zapi te kut bengh buin sawm na usih. Caan ṭha, caan sunglawi kan Pathian nih a kan serpiak caah Bawipa cu a min thiang thangṭhat si ko seh. Nan Khrihfabu a luh khawhnak nawl a ka petu Pathian le kan pastor upa khuakhang laireltu nan zate cungah kai lawm tuk ti kha a pakhatnak te chim ka duh. Cun member vialte nan zate cung kai lawm. Bawipa Jesuh min in nan kut kan tlaih dih hna ti kha van chim ka duh. Kai lawm tuk i keimah kha cu nan ka theih ko cang caah kai chim ti lai lo. Voi hnihnak ka rat si. 2022 August thla kan ka rak ra cang le tampi kan rak i thei cang i kha nak khan atu tiang kai din bal lo, din lo tein ka kal peng. Din caan he kai ser dah lo ahcun kai din bal lo le nan nih zong siapa nih thla thla kan co ti le kai lawm tuk le Pathian bia ngeih ah hin a a ṭha bikmi cu mi chambau ka si ti theih bu tein Pathian bia ngeih hi ṭha. Thiang Thlarau bawmh hal bu tein mu. Tutan ah hin na hawipa nih thluachuah co, na hawinu innpa chakthlang nih thluachuah an co i nang na co lo ahcun a chimtu nih kan chim cang, sawmtu nih nan kan sawm ve cang i a ngaitu nanmah santlai lo ka si ko lai mu. Le kan hnulei ah ka rak chimmi pawl zong kha a rak tampi cang le tutan cu kan chim lo deuhmi ka chim kan i zuam lai. Minung hi Jesuh Khrih kan van zumh ahcun a nungmi zumhnak kan neih ahcun vancung kan kai ko lai. Asinain tuchan mi hrinṭhan pawl, mi khamhnak comi pawl hi ngaihthiam nun kan nei lo, kan i toidor lo, Pathian duhning kan nawl lo, nawl kan ngai lo, nupi dawt kan thiam lo, vale upat kan thiam lo. Pathian khi amah duhning Pathian bia lo in kanmah duh paoh in Pathian kan biak tawn. Pathian ai lawm lai lo. Le ka chim lengmang mi cu kan Bawipa Jesuh nih Fapa a sinak le Messiah a sinak le mikhamtu sinak kong hi vancung pennak Pathian pennak kong hi Matthai, Mark, Luke, John ah kan cawnpiak. Lamkaltu a tam u nih hin khamhnak thawngṭha an chim ve. Laimi hi khamhnak cu kan co hna i biaphuan zong kan nei hna, lam zong kan lam ko, hallelujah zong kan tuah ko nain kan dingfel lo. Kan miphun ningpi Lai miphun ningpi cung ah dinfelnak mangṭam a tlung. Khamnak na co maw? Co cang. Zeitindah a dingfel tukmi nih co dingmi thluachuah cu mihin ṭhan miding lomi nih zeitindah an co khawh lai? Tanghra awng lomi tanglei kan kai khawh si lo. Khamnak co cu vancung kainak si, thluachuah munak si lo. Zumtu ai timi pawl vawlei hi hacang rialnak ram ah hmangmi an tam tuk. Lungretheihnak in an khat, thinlung zawt, thlarau zawtnak in fachim ngai lo American um ko ṭung i lungrethei pengmi. Mah kha zei ruang la si hnga? Van zong a ser i vawlei zong a ser i minung zong kan sertu Pathian duh ning i nung lo mah duh paoh nungmi pawl kan si cu. Cu ruangah tuzarah kan i ruah dingmi thawngṭha cu vancung pennak kong cu dinnak thawngṭha si lai i dinnak thawngṭha ka aupinak a sau cang. Nannih Khrihfabu ah ka rak chim lo ruangah cun ka chimmi si. Nupi ṭhit ding hmanh zong ah hin aw miding fel dawh kan kawl hna cu. Va ca zong miding fel kan kawl hna cu. Fa pahnih na nei le a ding fel bak mi fa nih an lawmhter bak lai i e a ding fel lomi na lung an fahter lengmang mi fa nih cun na lung an lawmhter kho bal lai lo. Na ngen chiatter lai. Cu bantuk cun van le vawlei sertu Pathian fale hna hi a ding felmi nih Bawipa kan lawmhter. Ding fel lomi mi piangthar vawlei hi nan ca harnak ram si lai. Aham a ding fel cia le a pem cia kan chuak lo. Jesuh a zummi kan van si bak hin nun tam tuk cawn hau cu. Nupi dawt nun zong cawn hau, vale pat nun zong cawn hau, Khrihfabu hruai nong zong siah meeting tuah ning pulpit caan man ning thluak man ning murka man ning toidor nun kawl hau ngaihthiam nun kawl hau dinnak kawl hau a nawl ngaih kawl hau a kan daw lomi dawt a hau Pathian duh lomi tuah lo hau Pathian duh lomi chim lo hau cu kei cu fiang tein ka chim ko ka aupi lengmang mi thawngṭha bia kan pemh hlan lo kan i nunpi hlan lo cu kan dam kho lai lo Tahchunhnak ah ngaihthiam nun a nei rih lomi zumtu cu na dam lo he le tla lai lo. Ai toidor rih lomi zeidah si khawh lai? Bawipa cawnpiaknak lawng te pe si cu. Tuak hmanh law a ding fel tukmi lawng te minung pahram ṭial zeitindah sual cu luh khawh ti lai? Ngaihthiam nun a neimi toidor nun a neimi minung pahra pakul um ti ahcun ai si kho lo. Kha kan hnulei khan ngaihthiam nun kong zong kan cawn cang. Cu ruangah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi cu mu Mathai ngan 33 relnak 31 ah Mathai ngan 33 relnak 31 ah Jesuh nih tahchunhnak bia vancung pennak a chim poah vancung pennak kong hin an ṭam ci an ṭam ci chim lengmang an ṭam ci ci ruang dah chim a fa tuk thlaici vialte lakah hme bik si van zoh bak khan lang men si cu Jesuh nih tahchunhnak bia dang pakhat chimh ṭhan hna, vancung pennak cu a ti. Mipa nih aa lak i a lo chung a tuhmi anṭam ci bantuk a si ti. Thlaici vialte lakah hme bik a si. Sihmanhsehlaw a ṭhan tikah an hringso kung vialte lakah a ngan bik a si. Thingkung ah a hung cang i a nge ah va zong nih khan bu an ser tiah a ti. Hihi hrilhfiah sermon lo ahcun lung a fiang kho lo. Mi tampi nih nan rel zong nan lung fiang kho lai lo caah inn le lo le fimnak le rumnak le nupi le fale nak zong Bawipa a duh deuhmi Bible ca rel zungzal mi nih Bawipa nih an pemhter. Hihi thlua kan pemh khawh si lo. A chim duhmi cu numhei ka si ti hlah, mirang holh ka thiam lo ti hlah, ka cawnnak sang tuk a niam tuk ti hlah. Pathian um taktak. Zeiti kan ṭhan ah khan dah si lai? Ngaihthiam nun ah ṭhan hau. Ngaihthiam nun neimi si kan hau. Toidor nun ah ṭhan hau. A kan daw lomi dawt. Pathian duh bakmi lawng tuah duh lomi tuah lo. Bia ṭhalo chim lo. Sertu Pathian nawl ngai a lam kip in kan van ṭhan tikah Bible carel i kan ṭhan tikah thlacam i kan ṭhan tikah ka hme tuk ti hlah. Mirang holh ka thiam lo ti hlah. Pathian nih cun ti van le vawlei man ser cu nangmah keimah dong ser cu keimah ngun chu misual milu vialte khuaitu man dakaw vawleipi ka cul dih cang hi ka nun hi minung tampi nih cawn an duh nih cawn kho lo ka thluachuah co ve an duh co kho lo zuri pa misual pa timi kha vawlei cung laimi Khrihfabu vialte ka cul dih Nu le va a remna, Khrihfabu remna, lungput ṭha lomi remna, bia ṭhalo chimangmi remna, nupi dawp thiam lomi thiamter, va upat thiam lomi thiamter, fale cawnpiak zia thiam lomi thiamter. A zeiti kan si tikah, a lam kip i kan ṭhan tikah, mi hme te timi cu zoh hmanh, kanmah chan American ah thluachuah kan hmuh ko lai nan ti, kan fale pawl zoh hna hmanh. Mirang holh ah mirang, Mirang thiammi vialte an thiam dih. Hi hna pawl chan ah hin ti million ngan tuah kan cawi ti hna lai ti cu. Nan nih kan nih tu cu ca kan cawn ti lo caah mu kanmah chan ah thluachuah kan hmu lai. Kan sin kan hrin sem hong rual pawl hi American ah zung thu bawi uktu bawi an tuannak ah hrin ṭhan bu tein dingfel bu tein mirang hruaitu evangelist pastor min thang an chuak ti lai. Mirang pawl he an uk ti hna lai hi na thei maw? Kanaan ram ah Kaleb le Joshua lungthin dang te a neimi hna le kum 20 tang tlaih khi awk men timi pawl kha Kanaan ram an luh tikah Kanaan ram chung i uktu vialte ral ṭhawng ṭhawng vialte an tei dih hna mah uktu nih cang ko kha Israel pawl. Asinain caan sau an um tikah Bawipa nawl an ngai lo i Kanaan rampi cu mangṭam a tlunter. Pathian duh lo in na nun ah hin cun mu America hin na mitthli tlaknak ram si lai. Hi kan cawn te ko lai kha. Cucaah thingkung ah ai cang. A bu man ah an tam ci ti a simi a simi te a ngan tuk ai cang i ti sik an na ah khan minung nih kan ei pok-khim khawhnak a cung man ah van i bun tuah khawh te. Keimah tuah chimnak ka lak chiah cun Bible ca ka cawng bal lo. Asinain van le vawlei sertu Pathian Fapa Jesuh sinah hin kum hra hrawng nun ka cawng ve rawl tlak in. Roma ngan 14 relnak 17 ahcun Zeicahtiah Pathian pennak cu ei le din menmen si lo, Thiang Thlarau pekmi dinnak ti. Daihnak lawmhnak tu a si deuh ti. Daihnak lawmhnak sermon dang siseh. Roma kan hlei le lei ah vancung pennak Pathian pennak ti lengmang mi hi Christmas puai te hna, birthday te hna, ṭhitum puai te hna kan tuah bantuk si lo. Kan Bawipa Jesuh a ding fel taktak sual a huat taktak sin a rami dinnak na co cang maw? Tuchan mi piangthar kan ding fel lo tuk. Zeitindah kan ṭhancho khawh lai, kan ṭhangcho khawh lai? Pathian um taktak. Kanmah duhning paoh Pathian biak ngah lo. Ṭha tein rak thei ko. Thiang Thlarau pekmi dinnak, dinfelnak kei zong ka co ve. Sual hi ka hua tuk, va ṭhalo zong ka hua, ka chung nih celh lo. Dinfel lo, tamak nga mu pia hra kong zong i dinfel lo ka chung nih huat tuk. Cheuhra cheukat pek lo ti hna cu dinfel lo hrokhrol taktak kan cawn te lai. Thluachuah mu zong tim lo ding. Motor mong tiang dinfel kan hau cu. Nupi le fale ṭhithruai zohkhenh tiang dinfel kan hau cu. Chungkhar pumnak tu man a huam hua lomi cu dingfel si lo. Thlacam huam lo te hna cu ho nih a dingfel kan ti khawh lai. Bible carel zong huam lo, chungkhar pumnak zong tuah huam lo, nupi le fale zohkhenh zong i dingfel lo. Nu le pa man nih bia ṭhalo chim na hman ahcun na fa cu chim ril bal la te. Nu le pa man nih ngaihthiam nun kan neih lo cun na fa zeidah ngaihthiam nun nei khawh lai? A ngah lo te. Dinnak kha rawl ṭam te hal bantuk a ṭam halmi cu mi thluachuak an si ti. Thluachuah timi hi America na um lo khaka um lo. Na rawl a ṭam rawl na kawl na ei lo ahcun na thi hrim ko. Na ti a hal tuk ti na din hlan lo cu na cel lo. Dinnak kha rawl ṭam te hal a ṭam hal bak i a comi hna cu ti mi thluachuak an si ee. Ho nih kan Bawipa Jesuh nih kan pastor le keimah pawl chimmi si lo. Scientist lawyer chimmi si lo. Vancung ah Jesuh bantuk um lo vawlei um bal lo a kan uktu kan siangpahrang nih dinnak kha rawl ṭam te hal bantuk a ṭam hal mi cu mi thluachuak an si an lungthli tum an khen lai ee. Hmailei na nunnak chungah zeidah nai timhmi si? Tling seh ti na duh maw? Pathian ca fawi tuk. Mihrin ṭhan in chungkhar dawt thing ni tim cang hi. Fasual nei, bistole tlong, vaping zu, ai. Mi zei innchungkhar Jesuh zummi lawng te kan si ka. Ziruangah nu le pa kan ding fel lo tuk cu a ngah lo Pathian nih duh lo. Cu ruangah hihi kan pa David Van Bik nih a kan lehpiakmi Bible a si loin Mirang le a kan lehpiak tharmi ah khan Matthai ngan panga relnak paruk ah dinnak kha rawl ṭam te hal bantuk a ṭam halmi cu mi thluachuak an si an lungthli tum an khen lai. Vei aw na fale hin ṭhannak le motor i pah lonak le inn lo ṭha lo thluachuah na timi vialte hi Pathian nih tuah kho lomi lo zeiruangah van a ser vawlei ser nak ma kan ser dih. Mithi man nung an nung dih. Cu Pathian nih cun nan herhmi kan herhmi hi a tlinter kho lai maw? Eh, a ca fawi tuk te. An lungthli tum an khen la. Ka van rel bak ah hin Bawipa, kai lawm tuk e. Sui le ngun le inn le motor ṭha ṭha nak hi na Bible caang ka duh deuh e. A pemhtu ca cun mu mitthli tlak phu cu. Jesuh cawnpiaknak si hmailei na nunnak ah hin na sin na hrin semmawng rual pawl le na va damnak nangmah damnak motor pa lo na American ram chung kan nunnak ah hin hmailei na fanu na fapa kong ah hin khuasak tin tuknak kong ah hin Pathian nih tuah kho lomi nei lo amah belte Vancung kainak ding lawnglawng hi zumhnak thawngin kan co khawh. A dang paohpaoh cu minung kan nunnak kan zia um dih. Bawipa nawl ngaimi nawl ngai man, a dingfelmi dingfel man, toidor nun neimi toidor nun nei man. Bible ca rel tukmi rel tuk man, ngaihthiam nun neimi ngaihthiam nun nan ve, nan ve, man ve. Alak kan fing a ngah lo. Pianthar lawng a za lo, hrin ṭhan lawng a za lo, Jesuh ka zum ti lawng a za lo, biakinn ka phan peng ti lawng a za lo. Bawipa cu a ding i tuahsernak ding kha a duh ti. Miding fel bak Bawipa nih duh hna cu. Ah, Salm fung le nih relnak pasarih ah. Miding mi nih a hmai in hmuh lai ti. Chim ding a tam ca rian dang deuh ka kal lai mu. Kan kan Pathian nangmah nih lungthin kha na hneksak i dinnak kha na duh mi a si ti kha ka hngalh a ti. Chanrelnak pakhatnak a ngan 29 hlei sarih ah Pathian nangmah nih minung kan thinlung hi ka ding nai ti zongah na din na din lo Bawipa nih theih. Dinfelnak Jesuh sin ra cangmi a comi cu nupi nih hmuh kan hau lo, vale nih hmuh kan hau lo, palek nih lam ah motor cok eh ka khin khi palek nih hmuh kan hau lo. Rianṭuannak hmun ah dinfel thluachuah co cangmi cu boss te nih an kan hmuh le hmuh lo ai khat. Piangthar mi ding lo cu oh boss te hmung an felter ngang boss te hmung ngan lo chong khumi pawl kan ding fel lo. Fale kong ka chim si ahcun ihnak khan kan fale nan um zongah Pathian nih nu le pa nih kan in hmu hna dah mei ceu mi fiang deuh an hmu hna Pathian nan lut kho cei ko lai. Dinnak kha na duhmi a si ti ka hngalh a ti. Zumtlak simi sinah zumtlak in aa langhter kha. Samuel pahnihnak a ngan 22 a hme 26 ah zumtlakmi sinah zumtlak in ai langhter ti cu. Hi pa hi nu hi van thluachuah vawlei thluachuah pe cang ning law ai phorhlaw lai maw? Vei mu zumtu pawl nih kan thei lo le thluachuah na hal lengmang mi hi ti a sullam thei lo na hal ngam la lo. Free in hmuh khawh si lo. Pathian nih thluachuah in pe taktak si lo ti nai phorhlaw ding mi le na phurh khawh lo ding mi an theih cu an pe la lo. An zoh an zoh la le lei thluachuah van thluachuah zeitluk tam ka pek cang zongah ai phorhlaw ti lai lo keimah sunparnak co lawng te hman lai ai toidor chin lai keimah nawl ngai chin lai ti thei tikah an pek te lai. Thluachuah in pe seh na phur kho lai maw? Laimi cu mu thluachuah kan phur kho lo. Rum kan adang cu ka thei tuk lo le ti kan Haka kan Thlantlang ah thluachuah an phur kho lo. An phur khawh lo caah kum 15 hrawnghrang pin cu an phur kho lo. An fale chantawinak, khin ṭhan khawh lonak, nu le va ṭhennak, zennak le phiatnak chantawinak an si dih. Tama rian ṭuan chom te hna rum cu thinak chiatsernak si cu. Ka chim ko. Laimi ah dinnak thawngṭha chimi thei ma? Tama rian ṭuan mi miding fel an um bantuk a ding fel lo zakhat 80% mah tangka si lo mi lak chiatsernak fa panga nei lai pakhat pahnih an chan tawi lai. Anmah zong chan le phiat an tong ko lai. Zau di hna na hmu di ko lai. Zo di hna. Ram ka daw ti tlawmpal i mah tangka si lomi van zi mu bawi van ṭuan i rum thluahmah mi hrokhrol a zei ram dawt hrokhrol dawt an ma thi lai. Salen in pakhat nu nih a ka chon le Zangun chum nangmah phungchimi lai tlang kan ngei bik ti zei ruangah ka ti le hi bantuk a ral ṭhami le dinfel a ṭanhmi ka thei hna lo. Laitlang ah cun mu alam thluahmah mi zong hallelujah timi zong mitthli tlami pastor evangelist zong hi corruption an tuah dih cu zik dawn tuah dih cu. Zeiruangah Ne Win mi hrokhrol chan in a kan uk tikah cun fir le hrokhrol lawng te kan miphun cu a luang cang. Pastor pa nih evangelist pa Pathian mi hmanh nih corruption lih tuah a duh lo nain a fanu a fapa rian a hmuh khawh lo tikah tangka tampi ai pek bawipa ai ai ken i tangka tam bawipa a pek hnu lawng a fa rian hmuh. Cu bantuk miphun cu kan thi dih lai hi. Zeitindah ti ka hin soi awk um lomi hna sinah soi awk um lo ai langhter. Zumhtlakmi sinah zumh awk tlak ai langhter timi kha zoh hmanh. A cheu nu le pa kan nunnak hi zoh hmanh law kan chungchuak kan fale hmanh nih kan nun cawn ding um ṭung lo. Kan ngaihthiam nun zong an hmuh ṭung lo, kan toidor nun zong an hmuh ṭung lo. Va le pathiam le nuncan dawh dang a lang ṭung lo. Na nupi nangmah nai bantuk nai dawt bantuk daw ti daw lomi lawngte kan si ṭung fawn. Dingfel lo lawngte. Cucaah dinfel lo te hna hi mu mah le mah thluachuah hmuh lonak i dawt lo si cu. Dinfel lo te hna hi nupi le fale dawt lo khi va si cang cu. Miphun dawt lo si cang cu. Mi huat nei te hna dinfel si hnga maw? A fila Pathian nih. Biaṭhalo chim te hna hi Pathian nih duh hnga maw? A fila cu. Zohman. A thiangmi hna sinah a thiang in aa langhter ti. Hrokhrolmi sinah hrokhrol aa langhter ve ti. Dinlonak in hmuhmi thil tampi nak cun ti. Dinnak in hmuhmi thil tlawmte ṭha deuh ti. Phungthluk bia ngan 16 relnak pariat ah. American ram ah hin ka aupi lengmang ram kip ah kal peng. Dinlonak in tangka tampi na hmuh si ahcun na hmailei ah rawhralnak nganpi nih a ka hngah ti rak thei ko. Sifah bu tein dingfel te le nun ahcun hmailei kum kua thluachuah timi hi ti atu lawng na zo lai lo hmailei kum kua kum hra na fale khawlei kha kai hrawng hra na tuak la aw van nei nupi nei na tuak la aw kan pa dak chavan ramuk nih chimmi cu Kalemiu tahan rong rang i ti fo number 4 zuar chom te na sepia zuar chom te na rum mi pawl khi ti ah fo deuh kha chimmi si ni cu mu an inn chungah an fale fo tama an ken hren mi lawng ten tampi ko te check return tuah te hna mu fel tein rak tuah ka tarnawn upa pakhat nih a ka chimmi cu za chum zei ruang dah mah bantuk tuan te na kan cawnpiak lo ti zia ka ti le nu le va ai then in tuah ahcun thongkua le zariat hrawnghrang ti nu le va ai then lo tha te umi tuah ahcun thong li hrawnghrang ti cu upa pi nih ai then in kan tuah divorce in kan tuah peng ti cu tuak man Zudin te hna a langmi sualnak si cu tangka din fel lo te hna cu a hang kha taktak mi si cu chantawinak chiatsernak kum nga kum li kan tuah cang e ti tax return tuah lai kan i ngeih bak ti kan lam a tluan lo ding hi mak ti cu Tukum hoi cu thongkua le zariat ti ma thonghra ti kan hmu le anu nih thongthum a chap le kan fapa high school le graduate kum ah Toyota Camry a thianghlim mi te kan cawk piak i zarh hnih among bak ah total lot bak thlon colh bak nai pa ti kan fa thi lo hi cu kan nupa kan tap ti cu zeitin si ti check return tu kan hman lo mi atu na chim le ka thei ti dollar thonghra tam tuk ko lai mi kan ca Thong nga hrawng lawng muh ding thong hra li i tuah muh nu le va i ṭi peng ko mi khuazei zawn man divorce ti min thunak zong lo i li na zun lai dinnak thlaici tu lengmang an keu ti lai cu apple tu law apple thei na ei lai hling tu law a chut ti lai Dinlonak thlaici ka Bible ca kan rel te lai mu. Cu ruangah cun din dinlonak an hmumi thil tampi nak in dinnak an tlawmte ṭha deuh ee. Ho cawnpiaknak kan Bible cawnpiaknak a si. Khatin rak ruat cang. Cucaah minung hi atuka ummi thi lo man cu nan kai ko lai cu. Jesuh cu mi nan si ko cang cu te. Asan kan ziaza cu hmanh. Thil me tete ah zumh awk tlak a simi cu thil lianngan zongah zumh awk tlak an si tawn. Thil me te a rak holmi cu mu thil lianngan zongah wait wait zumh awk tlak thil me te zumh awk tlak thil me te rak holmi cu thil me thil lianngan zong rak hol tawn ti. A tang zongah timi cu hi vawlei cung thil thil tuah to ning i zumh awk tlak lo nan si ahcun a ti zeitindah rumnak taktak cu pek khawh nan si lai Luke ngan 11 relnak pahra 11 ah ho cawnpiaknak Jesuh cawnpiaknak hi vawlei cung thil tuah to ning hmanh i zumh awk tlak lo nan si ahcun zeitindah vancung rumnak cu nan co khawh lai Tahchunhnak ah nupi le fale zohkhenh man a ding fel lo tukmi cu vancung rumnak na co kho lai lo. Tlawmpal inn ṭha motor ṭha tlawmpal te nei man ai phorhlawmi cu a tomtom in nei tu ah cun a thi hnga lo mi maw? Na rawk dih lai lo maw? Na phur kho lai lo te. Cu ruangah cun kanmah innchungkhur khar kong ka chim si ahcun ka nupi rian rak ṭuan lio Pathian rian ka ṭuan ka ti ah Rianṭuannak in plastic khi a van lawipi cu kanmah ta si lomi dawr ta. Eh, kan nih rianṭuannak hi chiti a chung mi vialte ei ding zong free nei khawh, hman ding zong ka free hman khawh dih si rianṭuan mi paoh ralkap sakhan ah kan ṭuan hna. Plastic a fate a van ṭem van ṭem le khi te pahnih sile a fate ti ti cu ka ka hmuh le eh, kan kan rianṭuannak ta lo ngai e ka ti ka lungthli te mu. Ka dawt mai khoi dah na lak ka ti le kan rianṭuannak ka van lawipi ti. Thaizing ah na va chiah ṭhan lai mu ka ti. Nu le va timi cu ai hnawh a thin zong hang pai. Nai stick-ter, nai felter ka va chiah khi la ti aw va chia ko. Bible nih Luke ang hlei khat relnak parha thil me tete a rak mi cu thil ngan zong rak tawn ti. A va chiah ṭhan cu. North Carolina crusade ka tuah le an pastor pa nih ai kommi ai tlaihchan mi kan si le sia chum mi inn len in lennak kip ah khin hand glove kut rawl chumnak glove a hring eh blue color khin na hmu ko lo maw tampi ti le oh inn kip nan nei ko kha ka ti nangmah nih van chim hna keimah chim can duh lo ti a ka ti cang tikah pulpit cung ka van cawnpiak hna tikah mah kha kut hruk rawl hand glove kha khualen nan lak. Rianṭuannak man man lawipi ti aw ti si ko. An in pek hna man zei pe hlah. A thli te man lak ko mifir nan si ko kha. Thil hme te ti hlah. Nan chiat ṭhan lai ka ti. An pastor nih a ka chimmi cu mah ti na chimh hna nu ka cu aho an lawipi ngam ti lo ti si tuk. Dinfel lo te hna hi a vaivuan kho lo cu. Dinfel a vaivuan kho ve lo cu. Dinfelnak thluachuah na van co cun aw. Kha Mika Maika ngan paruk relnak pariat ah kan zoh siah cun zei zei chim. Maika ngan pariat eh ngan paruk relnak pariat. Nannih hmunkip ka kip i ummi vialte hna Pathian nih cun thil ṭha kha zeidah a si ti cu an chim ko ṭung hna ti. Maw Laimi vialte hna tumui zung nih lo thlomi pawl khi Vawleicung ram ṭha kip ah kan phakter hna i Pathian a lawmtertu le Pathian lungtlinnak le thil ṭha zeidah a si ti an chim ko ṭung hna. An halmi hna cu tangka a ti lo. Ding tein thil ti le ti. Rianṭuannak zong hi dingfel American ram ah hin hi Laimi pawl Chinmi pawl hi ziah Mirang holh zong thiam huaha ṭung lo hi tluk tluk an dinfel khawh. Anmah nu anmah pa kan sezung an um hnu kan sezung a ṭhangcho tuk ee. Zei bantuk minung dah si Pathian bia mi si miding fel miphun. Ai ai atu cu kan thi cang lai. Ramdang ummi tu kan dingfel le Laitlang ummi khi ti sual phawt si lo aw. Ram kan daw ti si le khi zeidah ka khin khi CBA tue kha Laimi le Laimi an i do cang mi football. Australia zong voi tam tuk ka kal cang le ti Mara pawl zong ka ti ko hna cu. Mah le mai thanmi nan si na thi lai na chiatsan he nan te chifar te nan zun lai. Falam le Falam nan i that ti. Nan chiatsan hi nan lu cungah phur jok lai lo. Nan te fa na chan in. Nai zong Falam bu tu sual phaw si lo mi fut ka tu si lo cu. Pathian in duh lo. An halmi na cu ding tein thit ti le zaangfahnak ngei le ti. Pathian mai toidor te um toidor kong kan hung kan cawn cang kha. Nan Khrihfabu ai toidor paoh Bawipa nih cawisan hna lai. Mi ngaithiam ṭah bu zong mi ngaithiam paoh thluachuah Bawipa nih pek hna lai kha. Kan hnu kan cawn cang hera kan cawn ṭhan te lai. Sau tuk cang kan cawn ti lu nak. Piangthar ai hallelujah ti ṭhawn ngang ṭung ngaihthiam zong neih lo lam ṭhawn ngang ṭung. Din fel lo. Kei zong ka lam ve ko he lam ka do lo. A lam bak Baptist background bak a mi khi na ti. Holh thei lo zong ka holh biaphuan zong ka nei a lam zong ka lam ve. Ah kei an nei mi pok ka nei ve. Laimi hi chiti tu ma tak tu rong rang kan i za cang cu. Lam nak hin aw Pathian nih din fel a duh deuh ei ei ei. Hallelujah tha maw tha Hallelujah nang din fel duh deuh. Lam thawn ngang din fel nai sai lo. Mihrut pawl ka timi si cu. Zaangfahnak ngeih le Pathian mai toidor te khuasak. Eh nupi le hmanh ai toidor mi kan duh hna va hmanh ah. Mu fa le hmanh ai toidor mi kan duh hna cu ngaihthiam nun nei mi kan duh hna cu kha Cun a timi cu Bawipa aw hi ngai hmanh u ti. Amah mi na ṭihmi cu hlawhtlinnak si ti cu. A cheu Bawipa kan hei ṭih lo, Bawipa ṭih kha kan cawm manh la lo le ti. Bawipa ṭih hna cu tuak hmanh. Kan supervisor te pawl team leader hmanh kan hei ṭih hna ning le Pathian kan hei ṭih lo ning. Pathian hna ṭih lomi thla hna ṭihmi kan hei tam ning ah tuak hmanh. Miding fel hi Satan zong nih a kan ṭih bak. Dingfel lomi hi cu ti Satan zong ṭih ni mam hna lo. Kha van kal tak rih sih. Miphun a len ngantertu cu ti dinnak a si ti. A si ah teh kan Kawlram khi a len ngan kho hnga maw? Kan zate dah kan thi dih lo. Khi bantuk hrawkhrolmi khi tluk a hrawkhrolmi ram khi. A ningpi a dingfelmi tlawm tuk. Nai ah soisel sal an dule thei ko hna seh. CNM kan pa pakhat nih evangelist le pastor pawl delete dih kan duh hna ti cu. Kai tuar lo le zian rian te na tuan ko lo hi tluk na hruh ti bak ka lung a chuak cu. Anmah pawl an din fel lo tu ro ka thi cang lai hi mi hrut chim sul cu mi hrut ti tha lo nan ti ka thi hna tuk eh. An ka chung chuak lo kanmah pawl hmanh dai tein kan um hi. Kan ka ṭihnung tuk cu. Thla kan cam i zawn dam cu, khuachia kan hrawl zam cu, kan thin an bu bia kan si cei ko la cu. Na ka chung chuak mi thei ta cu na cu na cho ṭhan lai tiah phungthu bia ngan 18 mi 21 kan hmuh kha. Kan ka ṭihnung tuk cu na kaan pe thla na cam le thluachuah hmuh cu eh pastor nih thawngṭha chimmi nih thleng salo maw? Thinhan bumi ka ṭhut a cei ko la cu kha. Hmur kong kan hnulei ka cawt cang ka ruah dah ka ti ko kha. Kha ka van kal tak si mi phun le nganter cu dinnak si ti. Thantlang ah bawipa pakhat um le ti miding fel tuk si a thlarau lei cun zei si lo. American hong le ti bia kan ruah tampi. Thantlang ah dum lianpi ka tuah le zawng ṭah thei thu khi zingte lai lingmaw ka ci le khat dih ti alo tama ka chia hna ti le Thantlang pi nih i cawn cio hna si ti ka duh ca si ti ruan ka kul dih ti ratuai zak la za chan ah khin ti ratuai khat ti cu nu pawl nih an lak lengmang an fir lengmang ti le ti anmah ei ding ten lak cun poi lo ti an zuar thluahmah ti a di an lak ṭhan ti a van chimmi ai dawh lo khawh ning cu zarhpini ah hawi hmai ah a lam zungzal mi an si ti tuk lam zungzal mi ratuai fir zungzal eh mirhut ti lo cu ṭha ti lo te bawi pati hi fimnak hram thok si ti le te fimnak si ti le te lai nu lai pa ho po zong hi a fim bawipa ti lo po mi fim lo mi bawipa a ti mi cu du po an nung lo cu bet thalo zong an chim lo a zong nih uang lo cu bawi ma ka thu dir tin thei cu a salu ma thin ana thin nan ning biachim mui lang o lang tina cu mi fim lo bak kan si ko cu Khrihfabu zong ah ka po mu Khrihfabu ṭhanchonak kong zong kha tlawmpal ka chim tawn cu kha Miphun a nganter cu dinnak si ti va si kaw. Thlantlang ah ka pa palek mu a kan thi tak cang. Thlantlang hrawng palek ṭuan mi pawl tlangval zuri hna kiak dih man dih vuak hmang mi pawl caw hna vok hna chuh dih tangka ai lak mi pawl kan hmu ko hna lo maw? Chantawinak le phiatnak ki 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 fasual nenak an fale firin khawh lonak. Kei cu Thlantlang ka chuahkehnak si le ti keimah ka nu ka pa ai ve ai ve mi kan si Thlantlang ṭhang kan si ka nu thlualam su. Thlantlang minung ka thei lo mi lo. Kum hlei nga khan hna lo mi cu. Chan tawi zong hi Bawipa nih tuah chan sau zong Bawipa nih tuah cu. Damlonak zong Bawipa nih tuah damnak zong Bawipa nih tuah cu. Thluachuah zong Bawipa nih tuah cu. Na duh paoh nung hlah hmailei na ton te ding hi zo. A nga lo. Thlantlang ka thei dih hna cu. Caw te hna, vok te hna, zei ti lai. Okay, mi tangka cawi chom in an va ruah, an va lah, an va caw, va cawk thlantlang an chu dih hna. Tangka kha cozah set up lo ni lak dih hoi. Cu bantuk cu an chiarsernak a lian ngan cu. Kan miphun cu kan ṭhangcho kho bal lo. Kei cu ka zum lo. Vawleipi hi aw thawngpang ṭha ti lo hi aw. Russia, Ukraine hrawktu dingah Russia a hman. Russia Russia mualphonak dingah Ukraine a hman ka timi si. An kong nan thei dih. A cang sawmi si lo. Tomtom an thi peng ko lai. Dinnak timi muithlam leng ti lo. Ka chim lo atu nan sin i ka chim mi hmun dang ka chim tuk cang cu mu. Hmaiton Pathian bia ngei la langtlang ngei lo lu cu kharong ka nolh piak pengmi hna su. Laitlang ah Evangelist Thla Mung nih nithum rawl ka ul ti a van ka chawnh. Saza chum aw rawl ka ulnak ah Bawipa nih a ka chawnh e ti. Zeitin an chawnh ka ti amah cu khuafo evangelist kha cu saza pa kha rawl kul lio Bawipa nih a ka chawnh i ngun chum ka cah ṭhan u. Laitlang ah an cawnpiakmi hna minung lawng nih nan herh lo ti. Thingkung saram thlitu tiang nan herh ti. Laitlang ah dinnak muithlam leng ti lo ti. Pathian rian a ṭuan mi he ṭuan lo mi he nan dingfel ti lo a kan ti ti cu. Le kharuang Pathian nih Laitlang ah phukchim a ka fial i sinan COVID-19 ruang kan tlung kho ti lo mu. A zan khatnak ti si le Bawipa Pathian na salpa na van thlam mi hmang in na kan cawnpiak mi ka cungah tlung ko seh. Bawipa sin thla rak cam ve aw. A chim kai biatak ve lai ngei biatak ve. Tuk ma tak thil tu Pathian nih fi cu. Ṭau khi a phung men thil tu Pathian nih duh lo. Kei hi zuri pakhat hmai zong ai biatak a thong thong hmai zong ai biatak Khrihfabu lian mi ka kal lo nak lai mi la kan bu khat bu ni lawng a tang cang ko la cu. Kha miphun le ngenter tu dinnak a ti tikah hin Laitlang ah Hakha ka va tlun tikah Hakha mirum pa pakhat he khan hotel ah kan ṭhuṭi cu mu. Zachum Hakha cu ne ti. Inn contract hi kan lak le 3 million in kan lak hnga ti. 1.5 million in kan sak ti. 1.5 million kan i lak dih ti. A sakmi a ṭha maw ṭha lo ti a hong zohtu khi tangka kan pek hna ti. Hrawkhrol hi ti le le peng ti dih kho lo ti si. Cu bantuk miphun cu kan ṭhangcho ko hnga maw kan thi bet ti la. Vei aw, Israel tuanbia cu tuchan zumtu kan hmanthlak si le ti. Zumtu pawl nih Pathian lung kan lawmhter lo tuk ahcun uktu ṭhalo kan pek la cu rak thei ko. Zumtu pawl nih Bawipa kan lawmhter uktu ṭha kan pek lengmang la. Kan cu Bible biakam thlun vialte khi khi si ko khi. Kha van kal tak rih si law miding mi cu ti tumkung bantukin an hninghno lai ti. Sam fung sawm kua le fung hnih relnak hlei hnih ah zeitluk Kawlram Kalaymyo ta khoka khoka Kata nih kali khin ka va kal kai ka khin a chung lut palamang American zong ah zeitluk nilin lak zong ah khin tumkung pi khi an hring ko lo maw? Oh. Nan hninghno peng lai timi zei miding fel pawl sual hua bak mi pawl Lebanon tlang sidar thingkung bantuk in an ṭhang lai ti. Chim duhmi cu tawinak in a ṭum chuk nan panh bal lai lo. Lebanon tlang sidar thingkung Pathian nih thluachuah pekmi kha bantuk khan a lam kip in a ṭhangcho zungzalmi nan si lai. Ka duh tuk ca ka kawl bak ka co bak. Inn lo motor nan kawl bak tung kawl ka conak sau tuk cang. Annih cu ti Bawipa inn chung i cinmi thingkung bantuk ti dum hrawnghrang Bawipa inn chung bak ah cinmi thingkung bantuk an Bawipa biakinn eh, Bawipa biakinn chungah hninghno ngai in um i ti na mui na sam na aw na na ba dih hin ti hi kan ngaihthiam na luang lai toidon na luang lai dinfel a luang lai khi lungput tha luang lai na hmurka theipar na kutke theipar a zun zun cawk lo kan cawn te lai na chung le hin thluachuah luang te lai cu hi ka dinfel lo nak amah cun zei kan zei hme luang la thi me luang cang la cu hi ka thin tawi mi huat luat ah kan lo cang la mi cu aw zumtu pawl nih kan mui chia tuk hi kan zia chia Hi bantuk hi kai theih lo ah ti ti pawl ka hmang tuk cu aw. Saza kap nih cun sia chum pulpit cung i a lung van tli lo tuk ah van ti kai lungmui tuk le tang um ka rak ti ve ti. Australia ka kal lang mang i Baptist kan pa kan bochan tukmi a tar lei khan amak special si. Pa hrang hmung kin an thei ko lai cu a member thong ka thong si cu. Zarh hnih bak kan thuat the thaw than ah ka ai lawm bak ve le timi cu Pathian duh lo nungmi cu nan cei lai a van ti cu ka ṭih tuk ka thinphang colh ti si. Kan i kom ngai kan i daw ngai kha. Cucaah annih cu ti Bawipa inn chung i cinmi thingkung bantuk Bawipa biakinn chung i hninghno ngai mi ti. Na hnu na hmai in dakaw Pathian mui na sam na langh cang lai cu. Meeting vakhat nai tel lo hmanh ah ti e ani pa tu tan meeting tel lo cu poi tuk e. Zeruangah na ziaza khan mi nih an in duh dih cang cu. Hninghno taktak in na fale an zoh hna la cu na thluachuah an zoh la cu. Nan sin ka rak lio khan ka rat lio khan ti inn hmanh ka nei lo ka motor hmanh hi kai thleng bal lo ki cu. Ka motor hmanh hi kum hlei kua te hna kum 20 deng ka mongh hna cu mu. Atui ka aupi lengmang mi thawngtha ka kawlnak ah hin ti. Asinain atu ahcun motor tha inn tha fale pianthar dih inn chung kar vanram ai cang. Kan Khrihfabu nih zei in ti? Nanmah chung zo ah Pathian um ko ti lang e. Pathian rian nan ṭuan ka khan cun kan lok chung nan kan lungre thei nan atu hi nanmah chung hi ti van zo bak hin nan thluachuah nan sining an Pathian um taktak. Lairam thangkilai paza si pafim si kan Khrihfabu ah ha siapa a ka ti ke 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 mah khi khi thikhat kan sin kum khat a ka nau men lai kan zi a khat la thang ti sina cu ama nih chimmi te oh capo si ko sile ti Thantlang video an pu video an piah an piah pohon ai tel zungzal mi si ka ti cu video piah timi ani du nu vuak kha chimmi si ko cu nungak zong nan rak uar asile dek phone ton cu minung i thlen ti ah hin hi bantuk ai thlengmi vawlei cung tlawm ti la ka nupi nih ti ve cu le Laram Thang nih timi cu hawi dang kan nupi le kan fale man New York te hmanh kan kalpi kho hna lo ti kum khat ah New York hmanh kan va hmuh kho bal lomi zoh hmanh hi vawlei vialte cul dih cang i ti cu maw mi hme te ka ti sala Pathian um taktak hi amah belte pianthar Pathian aw ka thei ti lo Pathian aw theimi me hi kan cel lomi nan tam tuk hi a Vei nih saza tuan peng thang capo se thiam tuk saza pa kha. Ka nupi lawng hmanh a pianthar hi tluk kan celh lomi hi cu ka fale pahnih an pianthar lo kan thi bak. Pakhat pianthar lawng bak a za hi hi a za cang. Mah kha piangthar vancung pennak pem lomi pawl sila cu mu. Kha cu ka chim duhmi si lo tutan ah hin. Le cucah cun a tar tik hmanh ah a thei a tlai lengmang i ti. Eh tar deuh deuh thei tlai deuh deuh. Na kum upa deuh deuh na tar deuh deuh ngaihthiam nun thlaici na rak tuhmi pekchan nun toidor nun Pathian duhmi thlaici na rak tuhmi vialte kha na tar deuh deuh na fale ka khin ka khin ka khin khi thluachuah lawng te ka mi nih zei ti lai eh hi hna an chungkhar zong hmanh u Khrihfabu an chera che ka tam ning an toidor ning ngaihthiam nun neih ning meeting tuah zong a si an duh lo ning mi lungfater an duh lo ning hi bantuk in chungkhar hi bantuk an si lo ning si ko lai ama nu ma pa kan Khrihfabu um hla hla se lo si kan lo la an i ti hna lai cu na tar deuh deuh na nun chung in na tuhmi thlaici vialte keu thluahmah thil ṭhalo i tu thluahmah lo na cei sik te ko lai kha mitthli na zun te lai piangthar ai ruak min tam tuk Pathian rian ṭuan thluachuah mu lomi zong tam tuk a tar tik man ah theitlai lengmang i ti a zungzal in hring dildel te mi a ṭhaw ngaimi bantuk an si lai ti na thi tik zongah dam bu te na thi te lai Ni ka rat lio khan rawl kong kan cawn tutan ah kan cawn ṭhan lai. Kengfa, thirikfa, zunthlum, cholesterol an dam dih, thau chia zong an tla dih. Thi tiang dam bu tein zawtnak nei lo thi na duh niruk ni hong kai te. Kan van thi bak in vancung kan kai te lai. Cunak ṭha cu vawlei cung um ṭung lo. Zawt bu, ngor bu, sizung phak bu kan thi lai lo, accident kan thi lai lo. Cun Pathian mi hna cu ti an pa pennak chungah ni bangin an ceu lai. Cucaah hna nan ngeih cun thei ko ti. Mathai ngan 13 relnak 43 ah khuachia ṭhawl khawhnak power te pawl zong a ṭha ko ee. Khuachia ṭhawl khawhnak power neimi me Khrihfabu kan i celh hna lo hi thei ko lo ma. Ka cawn te lai nga lo te. Hi vawlei cung kan pa pennak chungah in toidor nun ngaihthiam nun kan thluachuah kan ziaza hi ni bantukin kan ceu lai. Na nupi nih oh kan pa aw nangmah ruang thluachuah kan hmu ee. Fale nih ka pa aw nangmah ruang thluachuah kan hmu ee. Na zia ṭha tuk ee, na hmurka thlum tuk ee. Na tuahsermi hi thluachuah lawng te si ko ee an ti ti lai cu. Ni bantuk an ceu lai. Atu cu kan ngaihthiam nun nei lo pi le kan i toidor lo kan ber ṭhalo chim ni bantuk ceu ne ma la Jesuh mui dawhnak hi bel nang kan thu dih. Kanmah ruangah mi nih pianthar an ṭih. Ni bantuk ka ceu lo. Cu ruangah hi hnakhaw nan neih cu thei ko ti ko hi Bawipa nih. Sihmanhsehlaw miding mi hna lam cu ti zingka ceunak chun lai cer tiang a ceu chin lengmang mi bantuk an si lai ti. Phungthluk bia ngan pali relnak hei dah. Ni ceu tikah kan i lawm. Hi bantuk mei ceunak phun te kan duh, pangpar ai dawhmi zong kan duh. Zingka ni ceu le e tu zing ni khua ṭha kan ti chun lai te ceu chin lengmang ko lo maw? Kha bantuk khan nan ceu chin lengmang lai e. Mi vial Mathai ngan panga relnak 14 13 hrawng khan mu. Tlang cungah tlakmi khua cu zeihmanh nih phen kho lo ti. Meifar an van tikah khon khu bal lo ti. A muimi vialte ceu dih ti cu. Sikna hmun ah deihtertu kan si lai. Mu. Ai chui pa mi vialte hmai hman bit chung lam hruaitu kan si lai cu. Thlalang awng zong lang ah kan lang lai tu cu pulpit lawng kan i dawh le kha. Nupi le fale hmai hman ai dawh lomi kan tam tuk cang cu. Meeting tu a thin tawi bantuk zeidah zeidah mu. Motor mong li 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 motor mong hei ti bantuk. Rianṭuannak zong ṭhiam ṭhiam. Bawipa nih duh lo. Sihmanhsehlaw miding mi hna cu zingka ceunak chun lai cer tiang a ceu chin lengmang mi bantuk nan si lai ti tuak hmanh. Ai dawh chin lengmang, thluachuah lian chin lengmang mi vialte mu nih zohchun awk tlak kan si lai cu. Atu cu pulpit lawng necktie su thei dawh chim lengmang cu nupi le fale hmai man ah thinhan ti bantuk dawh lo pulpit nakin kan tappi khur kan nupi le kan fale hmai pulpit ah ser hmasa thau timi kha kaupi lengmang mi si cu. Hi cu ka van ka van let tak ko lai mu cun hika zei ti miding mi a huami cu dantatnak an ing lai e ti. Salm fung 40 le fung thum relnak kul kata miding mi a huami cu dantatnak an ing lai ti. Zohhmanh zohhmanh. Tuzan hi ka nazi ka zoh pa ko lai mu. Joseph kha zohhmanh. Joseph kong cu Genesis a ngan 37 donghnak nai thok i thum riat a kal. Joseph cu a ding fel tuk, miding fel tuk mi hi aw, a ding lomi nih an kan rem ve lo cu. A din fel tuk tikah a tawinak in a unau hna tuu an conghnak ah a pa nih va zoh hna law a ti. Joseph cu fahniang chang a si, angki fualpi a pa nih a ṭhitpiak, a u le nau nih thil ṭhalo an tuahmi ka pa ka u le nih thil ṭhalo an tuah ti a chim hna. Tawinak in a hol lio bak in hong seh khi kan zuar lai, eh salai kan thah lai ti si ko. Mangman thiam pa hong cang khi an ti cu. Miding fel pa kha. Miding fel lo u le pawl nih Israel mi a ṭhin ci ding um lo. An naupa Joseph man a zuar ngammi minung pawl kha ruangah an ding fel lo Bawipa nawl ngai lo tuk le ti Pathian umpi mi an si ka ti nan hacang rial lak hacang rial in peng ko Israel ram a dir ka nihin ni tiang te in hmu bal lo. Hi ruangah Bawipa nawl an ngai lo tu pawl an naupa man zuar ngam cu. Anmah nak atu kanmah Gentile mi pawl hi Jesuh zumnak thawng pennak chung a lutmi pawl ding hi mingan ka si. Amah pawl kha Jesuh zum lo men tam tuk. Ka cu chia ta ko sih. Cucu tikhur chungah an thlak. Maw ka u le nan naute ka si. Hong ka zuar hlah u ka pa nih cel lai lo i. Ṭah bu nan zuar pakhat nih kham a duh caah kan chuah ṭhan lai a zuar kan zuar lai ti a zuar lio a ṭah bu te nan zuar in zuar hna si ti na lawh lai. Potiphar te inn chung ah va phan le aw. Potiphar cu zum lo tu si. Potiphar te inn chung a va ding fel tuk a va ding fel tuk le aw. Kum le sari tlangval lo ti cu Potiphar nih ka inn chung ummi thil vialte tongthamnak nawl a pek dih. Kan pek dih ti. Na Pathian ruangah kan inn chungkhur kar i thluachuah kan hmu ti. A nupi nih hong ka ipi ti a lem lengmang a lem kho lo. Ka bawipa nih a ka zumh tuk caan i innchung vialte tongthamnak nawl ka pek dih. Nangmah tong cu a ka sian lo. Kan tong ahcun ka bawipa nih a ka hmuh lo zong Pathian nih a ka hmuh. A din fel khawh ning tuak hmanh. Ka ipi ko law ti a duh na lo a tlaih chih. Joseph nih a zamtak i angki angki kha sinah a phah. Ai ken. Hama nih mah mi nupi tong piak mah nupi tong piak kan duh cio lo. A hong lawi bak. Zo hi Na zumh tukmi nih tlaihhrem a ka timh. Ka duh lo angki tlaih tettem ko hi ti. A thin a hang tuk le Potiphar ti yu yu thong zong salo a ngong cik dingmi thong a kuat. A kuat lio hin ka nga tein biachimnak nawl hong ka pe ta tiah phisin ai tim lo. Pathian nih a ka hmuh dih. Tuak hmanh. Kan Bawipa Jesuh tha ding an hruai bantuk te khan a va zul ko hna cu. Thong chungah a va ding fel tuk hoi le ti. Pathian nih mang leh thiamnak pek cu. Siangpahrang changreu petu nih mang a lehter la tawnang si ko seh. Hi nu nih thum ah na chuak ṭhan lai, na rian ṭhing na kir lai hong ka phil ti hlah ti a bia cah. Pakhat nih ṭha le leh piak ko ti zu petu wain petu nih khan a van leh ve ter ve tikah hi nu nih thum ah na hong nin lek lai. A taktak a si. Miding fel tuk lai toidor tuk mi hi aw mi nih hong kan cawisang hau lo, hau lo, hau lo. Sal sinak kan i thim peng kan ding fel tuk tikah Pathian nih minung a kan cawisan ahcun kham khawh si lo. Thla kan tim ahcun kham khawh si lo. Siangpahrang nih mang a man tikah ahohmanh an let kho lo. Mang leh thiam an chuak dih, doi thiam an chuak dih, an let kho lo. Joseph cu mang leh thiam ah a lehter. Ka phil ti hlah mu timi pa nih khan ka khin Judah tlangval lo te kum eh um ko ka khin Joseph va au an leh piak kho lai ti a van au tikah cun a mang a van chim tikah cun na mang hi neipi kum sari a vui lai i lo a tuah men mi paoh nih rawl hi tuan cawk lo nei lai ti thluachuah timi ai thok cang ahcun aw kham khawh si lo cu lo a vui tuk lai a dih bak ah mangṭam zeitluk lo kau i tuah zongah mangṭam thihnak mangṭam a tlung lai ti Cucaah na ram chung mifim thim hna law rawl ṭuan caan ah eh, rawl vui caan ah tampi khon lai mangṭam nan luat le nan thi lai lo ti cu. Ani aw siangpahrang nih timi cu ka fapa Joseph Egypt ram chung pumpuluk ah hin cu rian ṭuan kho dingah mifim ka hmu hna lai lo. Cu rian cu nangmah lawng nih ṭuan khawh nangmah kan khat. A van fel tuk ciammam rawl tampi a chuah lio ah hin rawl ngunkhuai lak ciammam rawl ruk lian lian a sak rawl a khon ciammam mangṭam a dih bak free na pe hna lo a zuar tikah cun siangpahrang kha a rum chin lengmang a lawm siangpahrang nih amah kut a changtu bak a chiah cu Joseph nawl lo hmanh nan cawl lo Egypt ram chung minung hmanh nan cawl kho lo ti ko ṭe rung a pek cang cu va thi seh ti zuarmi pa kha Kei zong Pathian rian kai thok ka ti aw. Eh? Nupi le fale daw lo pa si ko hi. Bible tang khat man zong cawng fawn lo. Atu tiang inn zong nei bal lo. Motor tha zong ai thleng bal lo. Mi inn tang hna umpi hna ti cu a si eh. Ka nupi nih thei tap ko la so. Ka mitthli rak tlak caan tam tuk. Pathian ka ram ah ka bawh i ka rak Kan hnulei ka chim hna maw? Ek in tissue man khi cawknak ka rak nei lo tam tuk cu. Sihmanhsehlaw tu cu vanpar Bawipa nak cawi cang si lo maw? Thluachuah timi free tluk tang co khawh si lo te a theipar ka pe ve cu. Joseph zong zoh hmanh. Cu tikah cun a lian ngan tuk cang i mi vialte Egypt ram chung mi vialte a hmai an kun dih a len piu dih. Siangpahrang kuttang mi vialte va thi seh ti zuarmi pa an upat dih cang. Ka hme tuk ti hlah. Tuak hmanh tuak hmanh a u le pawl mi hrokhrol pawl kha rawl ei ding an nei ti lo ai. Israel nih maw ka fale hna rawl lo kan thi cang lai rawl kan di kan nei ti lo. Kanaan ram ah um ko mi khi Egypt ram ah rawl um ko ti thawng ka theih. Cit ding rang i ken law songkhoi ken law va kal tu tangka rawt hna tawinang si ko seh. An va kal tikah Joseph cu a rak lian ngan tuk cang le ti. Kan naupa kan zuarmi sila ti ka cu an manh kho ti lo. Ziruangah a lian an bawi amah mi kut an lu a lian piu cang cu. A van tlaih hna tikah cun kha kan ram ngiat ah nan hong ko hih van ti. Pakhat nih ai thawh le e kan naupa Joseph angki kan phoi i tikhur chung kan chuah i a ṭah bun ka pa nih celh lai lo e nan naute ka si e ka zuar hlah tiah a ṭah bu te kan rak zuar ruangah atu cu kan ton ve cang kan in cang ti. Joseph nih zo hna thei dih hna translate ai lak a holh kha thei dih mi kha ai lehter cu a bawi tuk cang cu. Tu chun mi hme te hi aw hmailei kum kua kum hra ling ah million ngan tu a si ko cu. Ziruangah Pathian um taktak. Khantlang hrawnghrang ai phorhlawmi vialte kha na hmu ko hna lo maw? Mipem hlah man si timi tete kha eh biakinn hna zan khuadei thlacam pawl kha American ram ah an fale pastor evangelist khi sushi dawr thong sawm thume thong sawm li a ki ki amen lo in a chuah dih cang khi. Rak phorhlaw pawl ka fale piang thar kho lo hi ti pawl nu le pa mitthli tlak ter tu chan tawi nu le pa zong si a si ni mu lu ma tu chun ni lawng e ta ok tha lo hmailei kum hra na chawnh lai ti kha kum hling ah chawnh lai din fel mu. Joseph cu kum 13 a van roh tikah zoh hmanh thong a tlak chung le Potiphar chung inn chung vialte hin ti a huam mi rian rian lawng tuan lo cu mi duh lo mi zong a tuah ti cu. Bawipa nawl ngai cangmi cu aw mi duh lo mi tuah mi nih serset soisel hna hi thluachuah hmuh tuknak ti kan theih cang cu. Kan nu hi CCOC kum legal misty kan chim hna kan hnu ah khan keimah Khrihfa pa ka si lan piak in nu pa tuan cang caan khi ka khan an thian hna an thian hna an i manh lo te kan nu khin fial lengmang. Voi khat voi hnih voi thum voi li voi nga ri le tam tuk cang. Kan nu nih vancung pennak atu cu pem cang rak pem hlan ah ka dawt zo hmanh an thil tuah zo hmanh mi an fial hna um ti lo hnu keimah ka fial lengmang cu ti cu ka tuah la lo ti cu eh mi duh lo mi tuah cu mu thluachuah ngan tuk cu ta. Eh Ruth zong ka famo sua te pe si kha. Joseph zong nehsawh bikmi pe si kha. Atu a pemh tuk cu. Keimah na thaizing phung chim ding ka simi ah khin chim ding an zawt an dam lo tikah tuzan 12 tiang hmanh an ka chim ti lo. Zingka an ka chim chom tik kan nu thinang le na chim lai lo ka dawt ti eh silo cu te. Hi bantuk an pe thluachuah ai thup mi si cu. Ka van chim ciamam cu kha a zawmi nan dam cang cu kha. Mi nih thangchiat soi si kan sual ruangah si lo ti dingfel te kan um ruang i mi nih so ne so thlang lam cu thluachuah tum tum tlang tlang hmuhnak si. Minung pahra mai na mitthli nin thlak ko lai let hna la vancung thluachuah mitthli nak a sang ding hong luang te lai. Minung pukul mai a cawl kho lo nin nam nit lai let hna la sual phaw hna la a thong hma in cawi ti lai cu. Hi pawl cu keimah nih ka co tuk cang mi si. Joseph zong cu zoh hmanh. Tawinak kan chim si ahcun a kan thah cang rua lai an van ti tikah zeiti a pa kong van hal ana unau kong van hal tikah cun ngaihchia tuk a ṭap. Ai tuar ti lo i nan hmai ṭhumi pa bawipa hi mi vialte nih upatnak an pek ka hmai kun mi vialte hi angki nan phoi tikhur chung nan thlak nan rak zuarmi Joseph kha ka si ee. An ṭih tuknak an thah cang rua lai an ti cu. Zeiti? Ani nih va thi seh tin zuar cu nang sala ti ka angki nan rak ka phoih nan ka chuah ṭhan nan ka zuar nan thi ni na ti ko la cu. Tuchan mi piangthar zia cu cu taza cuai zong zei rel lo li chim zong zei rel lo ah atu zong zong hmanh ka chim lamang na thei ko lo ma. Laimi ca ṭhual mi lian te hna tam tuk cu. Keimah nih ka ti tawnmi cu kan pale nih rian nan va ṭuannak ah nan vai palh nan va thiam lomi kong ahcun hopo nih theithiam dih si. Hi ka nai chan ahcun. Chiatserhnak nih an zulh peng lai i ralring. Thla zong campiak an hau bak ka timi si. Hi na mah silawng ka chim lo. A ken ki bak ka chim. Zirong ah kan ram ah hin dinnak mang ṭam a tlung cang si. Atu zong ka fuat cemmi cu ti tangka kei zong a thawh pengmi ka si an chim le hmaan le hmaan lo ka thei lo tangka ka thawhmi khi ka le khin mu tahchun ah thongkhat tho solo khi ka khin thongkhat aning te phan lo khin zasari hrawng phan an ti bantuk an chim cho a kan in khawh ning khi bantuk pawl ka fuat tak timi cu ngeih nuam lomi ka chim lai i a ngeih piak zu ka thiam u Kei zong hi si na ba lu rak tim cu mu. Kan rak kal hna kan rak hrol ram dawt ruang zong si lo hrol ruang si ko cu. Ka pa nih a rak ka thlo le ka rak let cu mu. Kanmah kal lio hrawng ka hawi le pawl misual pawl kha a zat in an thi dih cang. A ding felmi cu nung ko khi. Ram le miphun zong ah din fel lo nga lo li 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 hrol nga lo te zurin buluk lak a zei ram ah thleng lo anmah man thleng kho la lo. Nga lo. Ram thlenter cu tim hlah amah man thleng la lo. Zuri kan hnulei phung ka chimnak zong ah America nih a zei kan ti lai hi CC kan ti maw zei kan ti maw an president le vai kha ka hmai te phung phung chim ngai ve mit le na ram le miphun ca nan tuan zong ah hin mu dinfelnak le thlacamnak le Bible hin nan kal lai mu ka ti. Ah, an president nih timi cu siapa na phungchim hi kan nu hi a ngai zungzal i na aw hi kai cin kan dih cang ti. Kei a tling teng kai lo nan Bible he thlacamnak he kan kal ko e ti kai lawm tuk e siapa ti ku ka tlaih ve. Miphun thlennak ṭhanchonak zong dinfel lonak thihnak ai thlen kho lo. Cu ruang cu kanmah nih thlen ma ma thau ti lo mi cu Joseph zong cu tuak hmanh u law a van timi cu ani nih thi seh tin zuar ko mi kha nan Joseph kha ka si. Ṭih ti hlah u, phang ti hlah u. Egypt ram khualip ram pumpi han keimah nak a bawi deuh cu siangpahrang lawng a tang cang. Nawlneihnak vialte kut chung um dih. Ka pa innchung kan lak dih hna lai. Hi ka ram ah nan nung lai. Thi seh timi cu dawtnak an leh ko cu. Joseph nun cu vancung pennak Jesuh nun si cu. Mizachia pawl miding fel lo pennak ram a lu khawh si lo. Khamnak cu na co cang hmete. Vancung pennak chung na um lem lo cu hmanh ngaihthiam nun na neih cang ahcun toidor nun nawl ngai ding fel cun pekchan nun Pathian duhnak tuah sual hua na si ahcun pennak chuah kum cang ti thei piangthar mi thin tawi bia ṭhalo chim mang mi uah na si ahcun pennak chung zeidah na tuah lai lung lal cu Cuahcun Joseph nih a pa innchungkhar vialte cawm dih hna. Amah a thi i Egypt ram bawi hong chuah tikah Joseph kong a thei ti lomi tiang chan kha eh, a thei a theimi tiang kha cu Jacob tefa hna cu Egypt ram chung nuam tuk in an nung ee timi kan hmuh. Kha tawinak si ko seh. Dinlonak thlaici na tuah ahcun harnak na zun lai i na rian theitlai cu fungfek a si lai ti. Phungthluk bia ngan 22 relnak pariat ah mu. Dinfel lonak na tuh a keu ti lai. Dinfelnak na tuh keu ti lai. Ngaihthiam nun toidon Bible te le thlacam rawl ul pek chanun na tuh lengmang na tuh lengmang an keu tikah cun nai lawm tuk nak na ṭap ti lai. Na fale an keu ti lai. Na rak tuhmi a ṭhat lomi ti an keu ti an chuah an hrawk dih ti lai. Fasual na nei ti lai. American ram um ko zong i lung thei peng nai cang ti lai cu. Mitthli tlaknak si lai. American ram ah mah le man ai that duh min tam tuk cang hi. Mah ca cun dinlonak thlaici na tuah cun harnak kha na zun lai na rian theitlai cu fekfek si lai te. An ka chimmi ka lung a fah bakmi cu ngakṭah cawmmi zong hi miding fel an um bantuk ding fel lomi an um ve. Ngakṭah khi nung men rawl an pek amah nih tangka ni lak dih. Cucu hru lakah hru pichong. Atu ram a buai cang hnu ah Austria ka kal. Pastor pa pakhat nih a ka chimmi cu Kawlram ngakṭah cawmtu pa pakhat cu a ngakṭah a kum tling lomi an nau inn zong rawk ding ipi hna ti. Tazavai cuainak le um lo, atu ram buai cang hnu cu. Siknak zong um lo tikah Laitlang ah tlunter hna tangka tampi a nu le pa kuat hna i cuti na dih ko ti. Zei ka ti? Chiatserhnak a tomtom zun lai. Rengkun ah pastor pa ka hawipa pakhat um le a ka timi cu Rengkun i nakit mungṭai lio ah khan a ti. Lai nu lai pa nih hin bawmhnak tangka tampi an lak i Kawl pawl mi harsa mi ca bawm tlawmpal te lawng bawm an i lak dih ti cu. Cu bantuk hruaitu pawl mi rawlrawl kan ram kan thi cang hi. Ramai rawk timi hi ai um sawsawh ṭung lo. A si ti cu ka chim kho lo aw. Kawlram hrawktu ding ah ralkap mihrut pawl hel tla ding pawl chuahchan nei lo chan dongh tiang in chiatsernak tlung ding hi a hman hna ti khawh dawh si cu a si ka ti lo aw. Zeiruangah Israel mi kha an dinfel lo tikah kum 200 si lo kha kum 400 hna dawh sal a tanter hna kha. Rawl lo mangṭam in thah tim hna kha. Rai bak in hrem hna kha. Ruahpi sur lo bak in hrem hna kha. An cinthlak vialte khabok lian lian ei tu ding a thlah hna kha. Mi zei miphun? Israel miphun mete. An dingfel lo tuk mi cu zeitin mi si khawh la le? Biading lam kha a ven i a mithiang mi hna lam kha a cawngh ti. Phungthluk bia ngan pahnih relnak pariat ah vei mu pianthar tiang lawng si loin piangthar miding bak na si ahcun ti na nupi Bawipa nan ven piak lai, na fa an ven piak lai, na hmur man i Bawipa nan ven lo cun pingpalo na chim lai kha, na thinlung man Bawipa nan ven lo cun pingpalo na ruat lai kha. Motor na mawngh tikah an ven lai. Vengtu mu kan innchungkhar zong Pathian a kan venmi kan si le ti nai le bang cu ti Stephen khi kum kum hlei sarih si mu tang hlei nih kai lio le ti kei hi Eli paoh khin ka va tlun caan ah khin an lu a thluachuah peng hna ruangah ka kut ah thluachuam ti ka thei cu ka aw thluachuah peng ti ka thei cu kan nu nih na hong tlun caan na fale an um ṭi tlawm mi tlawm tuk inn ah khan khi valeng pa na ti aw ka thei ko ka ti cu ka kuh hna ka hnamh hna an lu a thluachuah ka pek mi hna hi ka dawt ting khat in cawk ṭha lo ka ti cu zero nga ti le ka ka chung in thluachuah lawng na thei ma lo lo maw ka ti cang cu Steven kha a lu ah ihkhun cungah ṭhu ka fa ka ti a ngan pi cu a lu ting ka tong cu angki ban tawi kai cu Bawipa ka fapa a nupa chung na kan pekmi si ca ka van ti thla ka van cam Jesuh man ka van man baka Bawipa Jesuh nih ka ban le ka ban ti nak thlei ve si tuk man hi bantuk tin na ton bel ruang thela lo cu kai lawmh tuk nak ka tap thluam a kut hi ti na thial cu Bawipa nih ka fa Bawipa nih an dawt tuk kei zong Bawipa ka fapa cu Pathian thlarau nih umpi mi su kei zong a hman ve ti ka cu pa le bang cu a thluak tli tuk le ti papa kan inn ah hin mu vancungmi mi nih an hmuh lengmang hna ka u hase zong nih hmuh ve le inn in kan i ṭhial cang lai inn na kan cawk piak tikah vancungmi nih ṭhial ve hnga maw ti le eh kan i kalnak poah kan kal ve lai thawngṭha ka chim an ka zulh peng an in ven peng hna cu te ka ti cu hasia zong kha ve ah rawl a ul le ka pa kan inn chung vancungmi dawk hmuh cu ziah Laitlang lei in pei pakhat nu profet bantuk a hmanmi nu rak ra le pei zanṭim ah thla kan cam le nan kut khat in dawn cang u kun ti hlah u vancung thluachuah kham khawh lo nan sin a phan cang lai hi atu ning te na kal ahcun a thimi bak thla na cam an nung ti la ti cu aw a thi cangmi can nung rih lo sizung lawipi cang u minung paruk an nung cang cu tuak man cu nak cun vancung thluachuah a luan luak cu lio ti li ci ti cu nu nih timi cu Pathian rianṭuanmi nih a thlacam tam tuk cu atu nangmah bantuk um bal lo ti. Nangmah zohkhentu ding ah vancungmi Pathian nih chia hna, na fale zong Bawipa nih zohkhen hna ti cu. Ah, Canada le New Zealand ah khan an ka timi cu hi ka lei pakhat, hi ka lei pakhat vancungmi pahnih nih nin dirpi peng ee. Cucu kan khuaruahhar cemmi sin ti cu. Aw kei cu thawngṭha ka chim tikah hallelujah zong ka au ti lo. Hitin ṭha tein ka chim ko mi nun ai rem ve Bawipa nih rian ṭuan cu te. Pathian thlarau nih kan pi ca pe America ram ah kum 20 le kum li reng lo motor mong cang a pa zong kai pa bal tung lo. Ziruangah vancung mi nih kan ven peng cu te. Khuali tluk in ka tluk kai dim bal lo zat khat. Damnak zong ah pek vanlawng delay i ngol kal lo zuan lo um bal tung lo. Bawipa nih an ven lo cun aw fachim ngai lo nan nei ti lai. Bawipa nih na thinlung uk lo cun an Pathian duh lo mi na ruah lai. Na fale Bawipa nih ven lo cun chim ngai lai lo kha. Cucaah phungthluk bia ngan pahnih relnak pariat ahcun biading lam kha ve ni a mithiam hna lang kha a congh te. Sam fung 90 le fung khat relnak hlei khat a bawmtu dingah 91 hlei nih hlei khat ah hrit sam na kalnak kip i nangmah zohkhentu dingah Pathian nih a vancungmi chiah hna lai ti. Mi zei? Hrinṭhan mi kip ti lo. Piangthar mi dingfel bak. Jesuh a dingfel tuk ee. Kan hnulei ka chim cang kha vancung pennak na pehmi million ngan na si tikah cun ti. Angki hnomh hmanh na rem la lo. Biaporh deuh zong na rem la lo. Nupi na hnomh hmanh na rem la lo. Khi rawl thiang ei lo angki hnomh zong na rem la lo. Ziruangah amin man ah thiang thlarau nih na thluak na ba ding control dih ti la cu. Rawl man na zoh la le ti ka chungah ka paw chung a lu ah cun hi ka dam la lo ti na duh la lo aw. Khi bantuk sual i dawh kan huat tuk cu. Atu evangelist tampi kan zoh hmanh mah umnak pastor hmanh ai rem lo mi tam tuk rih cun thik lo ma. Kan hnulei kan cawn cang kha khuachia ṭhawl khawhnak power neimi zong vancung pennak an lut lo kha. Tutan zong kan nolh pah ṭhan ti lai mu. Kha kha cu van kal tak rih sila ti. Minung nih zumh awk tlak a sinak kha ti van lei a kai i Pathian dinnak nih vancung in run zuan hnawh lai ti. Salm fung 80 le fung nga rel 11. Pathian nih miding mifel zumh awk tlak simi hna kan sinak vancung lei kai i Pathian dinnak nih vancung run zuan hnawh an i tong ee teteng khang ti ti. Keimah cawnpiaknak si lo. Cu bantuk minung hna cu Bawipa nih kumvui ṭha pek hna lai i kan ram nih rawl tampi chuahter lai ti. Hi American ram chungah hin vawlei thluachuah van thluachuah American ram i um fawn. Cun cun na duh maw? Tu chun ni a tuak hmanh inn ṭha lo ṭha a nei ko nain inn chungkhar mitthli luang an tam khawh ning. Nu le va i ṭi lo hei ti bantuk fasual na i veping tuah. Nu le pa nih nan ti nan tuahsermi theitlai lawng ti si maka. Miding fel bawi pati mi fale thlachuan mu bak cu. Kanmah bantuk nan thlacamnak zawn dam lo zongah nan ram nih hin rawl tampi chuah te lai ti. Bawipa hmai khan dinnak cu a kal lai i ti. Lam kha a sial piak lai. Miding fel mi hna cu kan hmai Bawipa nih lam a kan sial piak peng cu. Vengtu timi kha vengtu thlarau. Keimah khual ka tlawng peng, ka nupi le ka fale kong ah lungre thei ka nei bal lo. Zeiruangah van le vawlei sertu Pathian in pi hna. Keimah i san ka tlai lo, Pathian in pi hna. Pathian in umpi peng ve cu. Miding fel pawl cun na pennak cu dinnak le miding cungah hrambunhmi si. Na tuahmi thil kip chungah hin dawtnak le zumh awk tlakmi sinak um ee ti. Salm 89 relnak 14 ah na pennak cu dinnak chungah hram a bunh. Na tuahmi thil kip ah zumh tlakmi sinak lawng dawtnak lawng te ummi si ti. Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha nanmah cio tein kawl hmanh u. Amah chungah him tein ummi cu a lung aa lawm a ti tikah hin mu Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti kawl ti tikah Pathian kan tong kho lo kan muai kho lo mi pi cu khi kan va kawl lai. Tong zong tong kho lo mi cu a dinfelnak kawl, ngaihthiam nun kawl, vancung pennak kawl. Cucaah zeidang vialte nak in ti Pathian pennak le Pathian nih zeidah tuah hna seh tiah kan duh timi kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte an pek thiam hna lai ti. A dih kho ti lomi thluachuah. Atu kei zong nih ka co ve. Jesuh nih a kan cawnpiak Matthai ngan paruk relnak 33 ah kan hmuh. Cu ruangah Pathian a ṭhatnak kawl lengmang law na co te tikah ngaihthiam nun neih ti si lo asila ai ngaihthiam nun nei mi kawl si lo kanmah ngaihthiam nun neih miding fel miding fel kawl si lo kanmah ngeih kanmah miding fel si ai toidor mi kawl si lo mah hi toidor mi si si lo maw kha ban tikah han na co te lai cu. Cucaah chera chia ka pek kong zong zarhpini a tlawmpal ka chim te lai i chera chia ka te na na pek lo ahcun fel duh caan pek duh caan pek lo ti si lo cu na tangka a zuhnak man na phit cawk lai lo. Motor ah zawt ah fa ah inn le lo khik khik lai tlang a zut pek lak ziruangah chera chia ka man i a ding fel lomi cu mi hrokhrol bak kan si. Zumh awk tlak bak lomi thluachuah mu zong a tim tim lo ding. He pekchanhnak kong tuchun eh zarhpini bak ka chim ti lai mu. Ka ti tawnmi cu atu a laimi zong media tete kan van neih tikah Mirang carel thiam lomi le carel caan a nei lomi pawl ca dawtnak in an chim ahcun ṭha ee. Asinain nawnnok lih ṭanh nawnnok ka sik te hna khi a zoh nan duh a duh ngai si khi aw. Hi bantuk a tuahmi cu a tuah tangka nan hmu ko nan hmai le rawhralnak ngan an an bawh hna. Miphun dawtnak in hawi thei thei ve hna seh ṭha te kan chimpiakmi cu thluachuah in hngah ve hna i ralring u ti cu. Atu zong kan media pawl mi zong tam ngai hi aw. Zeidah zeidah siknak tuahter silo le silo tuah pakhat pa le bang cu ka hawipa nih chon cu anmah ram tangka thong nga hrawng ka hmuh cu. Mi sikter nonnok ka ṭhawng tuk cu aw. Li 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 tuah tikah a zoh a huam tuk cu Laimi pawl hi mu. Kha tikah khan rawhralnak ngan nih hngah kan an thei kho lo an thei kho lo. Kha bantuk tuah lo ding. Catial zongah sikter buaiter kha bantuk ka hawipa nih chawnh tikah hiti ka tuah ruangah pei kanmah ram tangka thong li thong nga ka hmuh peng cu ti ti cu. Thihnak rawhralnak cu pawl kha Bawipa nih duh lo cu. Paul nih chimmi cu biatak kan chimnak le ti Pathian ṭhawnnak nih khan Pathian sal kan sinak kan sinak cu a langhter hna ti. Thla kan cammi zawn dam, mi an hrin ṭhan. Ke nai hmun pi van ka chawnmi kan farnu hi amah cu ka hmu bal lo mu. Nau ka neihnak in thichuah zawtnak ka nei i ka zan mang ah kan hmuh i nang cu na phungchim zong kan ngai bal lo na min zong kan thei lo kan hmu bal lo ti. Kan van i ton bak le ka fanu na zumhnak nih an damter cang na ka ti bak khan ka thi chuakmi a dam bak ti hmunlipi thlatlang pong ka hla tuk cu aw cu nak cun ngun chum timi ka van kawl tikah mi nih ka chim i na phung chim i chun he zan he ka ngai peng ti Ohio Columbus ah khin Dr. Hei Vung Khrihfabu ah ka rak kal i pakhat nu nih timi cu na thlacamnak in ka dam e kan chon lio kan i thei ti ma aw ka chonmi nan tam tuk kai thei lo ti oi khat cu kan ihnak kan pa kan ihnak ka leh hin na dir i na tak i thi bak khat ti cu ka hong tho i thla ka ce maw Pathian Bawipa sia chum Pathian mi hmanh nih a ziruang dah alu na ke tiang thi ka hmuh dih ka ti tikah biathlam ka van rel i Jesuh cu a tak pumpuluk thi na khat timi ka hmuh tikah eh Bawipa thlarau nih thopmi pa na rak si kha alang na thlam na man ka dam e Bawipa na ka zafa cang cu pakhat nu cu eh pakhat pa khi thlang lei lai tlang khin atu ram buai hnu ah khin mu Malaysia ka um lio ah an van kan pi a holh kho lo a holh kho lo a holh pengmi si ko nakan holh kho lo Aizawl a phak lai te an ka chawnh zei kan ti hnga a tuar tuk cang a hrum peng a aw zong chuak ko lo ti si Nazareth khua Jesuh min rak holh cang thla kan cam a dih bak a holh bak hei tuak man Aizawl hlat khawh ding khi aw zapa ka Mizoram ah thlung tawn thei hla tuk cu aw Pathian ca hin ti a nai ti le a hla hla pi khat cu Atu siam anan si par khi ava pa khi hnawan koi kanau si ko Australia kal tikah an ka lut chuak cu mu COVID-19 si ai chun le ka thi cang rua la tiah kai ruat ti doctor sin kai pe zong dam kho lo ti ko chum thla van ka cham piak ti Nazareth khua Jesuh dam kali ka chim hnga maw ama nih chim ning ten Pathian min man se li chim la lo ka khru har tuk mi cu na thlacam a di bak ka dam chol bak ka khru har tuk ti cu maw Australia za hre sia hre kan ti le zarhhnih crusade kan tuah hna ramlak ah inn ah kan tuah hna le an Khrihfabu ah nutung nu pakhat nih rawhrawn ka ko Hakhan si zapa rawhrawn kan kawhnak a ruang cu mu ti Rengkun ah ka, ka, ka unu hi a thin a pahnih ai rawk dih cang i zarhhnih lawng nung la timi kha Viber in FaceTime in thla na campiaknak khan a thaizing kip tu in a thin a cor i atu a dam thai cang caah kan i lawm tuk i rawl hawn kan in kawh. Miding fel Bawipa nawl ngaimi caah hin mu Pathian caah si kho lo mi lo cu. Hmailei na nunnak vialte zong Bawipa si kho ti. Vawlei thluachuah mu na duh maw van thluachuah mu na duh maw? Thluachuah mu duh ah Pathian kan bia lo nan ti. Atu kan chimmi kan aupi lengmang piangthar tiang lawng si loin Zohhmanh, zohhmanh, piangthar pawl le thlarau biathli thei man dawh thikai nei zunthlum nei cholesterol nei min tam tuk cu aw ngah lo te. A dam mi si kan hau cu. Chan tawi min tam tuk te. Kha cu van kal tak rih si. Raldohnak ca siseh, kanmah ralvennak ca siseh, kan hmanmi cu dinnak a si e ti. Paul cawnnak sangpa Korin kuat hnih a ngan paruk a hme pasi pennak chung a lutmi si le Satan ral kan donak hin kan i vennak hriamnam cu dinnak si e ti dinfelnak si ti kha nan ziaza kha lawki mi hmanh nih a ṭha an timi si seh ti Peter kuat khat a ngan pahnih relnak 12 11 ah mu hi zum lotu minak le mirang pawl spirit pawl hmanh nih zeitindah hi nu lai nu lai pa a zia tluk a ṭhat khawh a dinfel khawh zei bantuk miphun mi si Lai miphun Pathian zummi si hi nu hi pa kan sang um hnu le hi nu hi pa kan kan rianṭuannak um hnu in thluachuah tlung tuk ee tahchunnak ka lak tawnmi cu atu kan inn kan cawkmi te khi a thlang ah India ka la in a chak ah India ka la ka mirum sang si ting sri man tang um lo ka khin an inn ah kan inn thalua an inn ah ka va leng cu nan inn papa cu keimah hi ka si ee ka min ah ngun chum ka si ti kan fale nih an kan chim dih cang nangmah bantuk inn pa kan neih kan i lawm tuk ee ka lu in ka muai cang zei ka ti hna hi ka sang ka um ruangah hi ka sang cu thluachuah tlung cang lai hi ka sang hi inn min ka thut bakin thluachuah ka pek cang hi na fale le kan fale high school in kai ṭi hna i bia ni ruah dih cang nangmah bantuk inn pa kan nei hi kan thlacamnak Pathian nih ani khati India kala Pathian thlat a duh taktak ni su zan chiar thlacam ṭin su inn paṭha tiang Bawipa nih in pek khawh Bawipa inn ṭha kan pe ti hau lo kei zong ka hal lomi pi ting si nak pek ve si lo mu dot thum si a ngan pi su DC khua ka bantuk in nei har tuk cu si lo maw mi nih zein ti zia rian na tuan lo income ne lo zi zi khua da in hote mi mi min ma in na cawk ti cu eh Pathian ca fawi tuk keimah min bak ka cawk hi ai fawi kho ning khi mu thei lo mi ca cun thluak ri cang cu kan nih Pathian mi hna ca hei fawi kho ning khi Lung na thei lo bak kha cawknak kong ma tek khan ding tam tuk. Pathian nih keimah in a sinak ding ka zan ah ka chim dih cang hi kan nu ka hong tlung lai kan inn sala ti nang nga hi a si bal la lo cu si le si lo zo lai cu inn kha an kan lan peng ti ka cawk kho ti lo cu oh kei nih khan ka sei kuzin am mi cu dot thum a si lai a tang cem hi unfinite a si lai i innka innka special um lai thlalawng pahnih um lai keimah duh ning ting rem dih lai a thar mi lawng ka duh bawipa ti ka sei kuzin ah oh ka sei kun zong thei tuah dih Halen hau maw hau la ka fale piangthar hau maw Pathian nawl hau maw kan nu nih hin na fale ngan tuk cang ma hi an hrin ṭhan lo cun ka thi ko lai a ti cu eh na rian si lo a rian ka ṭuan mi bawipa lung kan ton ahcun bawipa nih tuah dih ti lai saza hodah a si kha kan van mino hodah kan van chim pil cu kan van sawm tikah an unau te an piangthar ciam an nu ka kan nu ka timi na hmu ko lo maw hi Ka fale nih mitthli tlan te teng khan cang hmu ko lo ma. Kan nih cu ka pa hel ta ding kan si lo e. Pathian nih a vel thawng Khrih na kan tlanh cang. Tap ciamam cu na hmu ko lo maw? Hal len hau lo. Thluachuah rak kan pe, inn pa ṭha, inn inn ṭha, fale thlen hau, motor pa hau lo, hal hau lo. Pathian nih hin hi na theih lomi tiang thei dih cu. Kan nih theihmi hna zat si ko cu. Pathian nih khan tuah khawh lomi nei lo cu. Mi zei bantuk miding fel pawl mu. Kha Laimi cu hei tuak lo mah inn hmun salo mi hna ki inn hmun ti det ngam mi pawl. Mah tangka salo mi hna ka tangka ti la chia sernak tom tom zu ko cu. Luat si lo lo te. Na tu bang na zu lai te nan puai hna cu ka huat nai zei ka rel hna lo ti Pathian ca puai an tuah bak mi kha ka huat ti Bawipa nih. Nan sunsakmi nan pum hna cu nak hna cu ka duh lo ti. Pathian ca pumnak an thuami zong ka duh hna lo a ti. Amos a ngan panga rel 21 ah. Nan nih nih nan raithawinak hna le nan thawhlawm hna kha nan ka pek tikah ka cohlang hna lai lo ti. Thawhlawm tiang raithawinak tiang ka duh hna lai lo ti. Ka cohlang lai ti. Raithawinak ca nan hmanmi saṭil hna zong kha ka cohlang hna lai lo ti. Nan hlaw aw ka theihter ti sawh hlah u ti. Pathian thangṭhatnak aw hi ka theihter hlah u ti. Nan thanglawi ka celh ti hna lo ti. Hi tummi vialte ka celh hna lo ti. Nan lasakmi hi ka duh hna lo ti. Zeiruangah an ding fel lo tu. Tahchunhnak ka chim lai mu. Atu nai kan fanu kan fapa mi dawh dawh tete kan worship na kan hruai cu ai dawh tuk ee. Tahchunhnak bia sawsawh. Hi lakah hin a thli tein sek tuah lengmang mi hna i tel u law nan hla le nan music Pathian a fi kula cu ka dawh kan chim duhmi cu an ding fel lo tuk numei ngak an hrem na an vei na khi Israel pawl hi ka duhmi nan tuah lo sihmanhsehlaw biading ka ti bantuk in luanter law ti dinnak kha a cat lomi tiva bantuk in luanter u cun a dang kan cohlan na lai ti lawm keimah lawmnak ca ding nan tuahmi vialte nan ding fel lo tuk ka fih. Atu ka fapa Sailo te hna Levi te pawl hna an rak chuah hlan mu Pathian nih hman hna lan ro kha an hnap to lio ka theih an lu cungah chuah pek peng hna so. Khina pawl an chuah hlan ah mino pastor pa he kan i tong i ka lungrawk tuk e American kan fale zakhat ah 70% hell an tla dih lai ka ti. Zei ka ti no 80% an tla lai ti zero ka ti le mino pastor ka si na ka thei mo ti. Worship hruaitu nungak tlangval dawhdawh hna hi ti. Puai caan ah an ri ti. Sek tuahmi lawng te. Pathian a kan zaangfah ca kan fale pawl hi ka Bible siang kai minung chuak ciammam i headchat an cawnpiak hna le mi ding tam tuk nih thleng cang. Ka lungre rak thei bak cu. Zeiruangah miphun a daw taktak mi kan si ve cu. Hi ka ram chungah zeitindah hmailei kan thinu next second ta generation tiang hi zeitindah kan miphun kan ṭhancho ko lai ti tuak peng mi si. Bawipa nawl lo ngai lo pin um le ti hi nu next second generation rong thi si ko zong cu kan rok dih ko lai cu. Na lung kha ṭha tein veng tuah ti zeicahtiah cuka cun nunnak cerhti a put ti. Phungthluk bia ngan pali relnak 23 ah hi kan keimah vepi hei ti bantuk mi huat bantuk biaṭhalo chim bantuk dinlonak Bawipa nawl ngei lonak a luan ahcun na fale chan thluachuah phit. Hi kan ngeihthiam nun toidon nun nawl ngei dinfelnak luan cun thluachuah hmu tu lawng salo na chung thluachuah luang ti lak. Kei zong kha ka fale nih ka pa aw mi nih mifim lo nin ti lai na fim tuk ee fale ca ro ul peng mi na si ee nangmah ruangah thluachuah kan hmu ee ka fale a ngakchia cem hmanh kum hle e kum tang 12 sang cu mi nih ni thaw lai i miding mi hna cu laksawng an hmu taktak ko vawlei cung an ding thlu lai rel Pathian um taktak ko an ti lai Salm 88 58 relnak hlei khat ah miding mi hna cu thluachuah an hmu taktak ko dingthlu ralrel Pathian hi hi hna chung zaw um taktak ko alang ko ee an in ti hna lai. A pa khin an hmu lo maw? ngaihthiam nun neih ning khi ai toidor ning khi pekchan nun neih ning khi Khrihfabu buaibai duh lo ning khi Khrihfabu te hna dawmi nih cun ti Khrihfabu kan dawt tuk ca kan palh lo zong a palhmi kan ngaihthiam hna cu mi palnak ka ṭhuat thluahmah hna le buai thluahmah ko la cu ngaihthiam ahcun a dai ai si kho ti lo cu bantuk pawl zong kha mu tampi kha kan cawn te lai a caan rem ahcun mu kha cu van kal tak rih sile ti cu hnu ah mu thluachuahnak cu ti miding mi hna lu cungah am ti ar inn ah motor American Australia am lo ti miding mi hna lu cungah am e ti kan ding fel maw rak tuak hmanh ngaihthiam nun ah tahchunhnak ah kan nu le nih na va na va chung a nu a pa a far le pawl na daw hna maw kha na dawt hna lo cun miding fel lo pa nih teh na, na nupi chung vialte na daw hna na zohkhenh hna maw thei na zohkhenh hna ding fel lo Khrihfabu Khrihfa pa ṭha ṭha hna mu ṭha tein Khrihfabu kan zohkhenh maw thlacamnak kan huam lo tuk maw balcalnak kan huam lo tuk maw kha zin dang zoh khawh lai dingfel tein kei cu ka ti cu Khrihfa pa rian ṭuan zong hi fel taktak ṭuan thluachuah munak bak cu keimah sau tuk ka ṭuan cang cu evangelist ṭuan zongah fel taktak i ṭuan nupi zong rian ṭuan ter lo hnulei thlacam ro ter kei kan nu zong rawl ul bak Bible ca voi tam tuk a chuah kan sifah le cu fak tuk nan atu kan rum tinak silo aw kum kua kum hra kal tikah thluachuak hi a rawl theipar khi Khrihfabu ca keimah nu le rawl atu zong hman atu ho dah si kha nan nu zong na van hin pi pauk si ti na ka ti kha aw kan nu hi hong ka zul ve a duh bak nangmah zulhnak in mu na hnun rawl ul na fale bawipa nih an pek na fel te zong biapi deuh lo maw khoika hmanh ah sawm khawh si Australia u upa cem um a chang a kan nu na van thloi tu um ve van hong se van hong se an ti a biapi ri lo ka phak chan am ti la ti ka hawipa sangkual nih an bu kha thong ka zanga zali hong so voi thum an ka sawm cang nan nu van a van long ticket kan liam pek thong ka le thum hong van long ticket o keimah nih kan nu ka timi na ka zul te tikah cun mu Khrihfabu nih ticket cawk piak duh lo keimah nih ka cawk ko la mi mi bu hna hnawh ka duh lo a hau ri lo e ti kei chim duhmi cu ti chungkhar zohkhenh a ding fel bak kum kua kum hra kal tik a thlat chuah tam tuk cang nupi ṭha cu hlawn vialte nak an sung deuh ti cu ava ca chiatnak salo ṭhatnak tuah kan hnu kan cawng maw cawng lo kan hnu kan cawng ru lo ka ti thei lo e ti mu le pa kong zong kha tlawmpal ka chim le mu lam khat ning ka chim pa kong zong vui ka chim tawn cu kha cu van kal tak rih si thluachuah nan ti lengmang mi miding mi hna lu cungah me kha tawinak si ko seh hika na chimmi cu zeidah si A rumnak aa bochanmi cu a ṭil lai ti. Na tangka, na rumnak, na fimnak, na inn lo vialte zong hi an ṭha tuk vawlei cu herh ko ee. Asinain phorhlawtnak caan a hman ahcun Bawipa ngaihchia lai. Fim a ṭha maw a ṭha tuk, rum a ṭha maw a ṭha tuk. Asinain mu bochan awk an tlak lo. Na nunnak hi nikhat hmanh ah sauter kho hlei lo. A rumnak aa bochanmi cu bochan awk tlak um lo. Sihmanhsehlaw miding mi cu ti thinghnah hring bantuk an hninghno lai. Dinnak theitlai cu nunnak thingkung a si ee ti. Phungthluk bia ngan hlei khat relnak 28 ah kan cawnpiak. Sawmthumnak zawn ahcun miding mi hna nih vawlei cungah hin an hmuh awk hnga kha an hmuh ahcun miṭhalo mi hna le misual mi hna nih cun zeitluk in dah an hmuh chinchin lai ti. Miding fel mi nih kan co dingmi thluachuah cu a ding fel lomi nan co kho lai lo i hrin ṭha miding fel lomi pawl nih cun nan co kho lo pinah nan din fel lo man cun nan hmuh ve ko lai. A ding fel mi nih kan hmuh man cun nan hmuh ve ko lai. Tahchunhnak ah nupi le fale dawt timi cu ding fel tak dek in nun ka ti kha. Eh, kan hnulei ka chim chim lo mu. Hika na chimmi cu mi ui cu sau tuk sul lai mu. Ka van lonh tak lai sau pah cang ca khan. Thlacam an hi mu. Mi tampi cu thla voi tampi nan cam nan an lehmi hna tlawm tuk cu aw. Asinain kan nih pawl tawite kan cam ah an leh lengmang si ruangah Bawipa nawl ngai sual hau miding pawl hi saupi thla kan cam ti lo cu. Hiti kan nun tu hin Bawipa nih a kan hmuh peng, Bawipa kan i chawnbi peng cu i bu zong in. Ro ei lai zong kanmah lawng khi mi chim thla kan cam ti lo cu Bawipa kai lawm tuk e. Ei si ko cu. A cheu thlacam nan nan thlacam hei sau khawh ning capo in ti ko. An lehmi hna tlawm khawh ning aw. Miding fel mi cu tawi te na thlacam an leh lengmang cang la cu. Miṭha mi nih thla an cam tikah Bawipa nih ngaihpiak hna ti. Phungthluk bia ngan hlei nga relnak 29. Miṭha miding fel thlacam cak Bawipa Miding fel pawl kan fale cu ti. Deilai an lawi zongah kan zeihmanh poi lo. Miding fel lo pawl cu nazi kan zoh an lawi lo hil ti lo cu. Miding fel nih thla an cam tikah Bawipa nih ngaihpiak hna. Sihmanhsehlaw mi ṭhalo cu zei a rel hna lo ti. Miding mi nih cun Bawipa kha an auh i Bawipa nih ngaihpiak hna. Kan fale chim ngai tukmi nih nunu papa van kan ti cu a thlum khawh ning cu an kal halmi pek lo cu kan duh bak lo. Fa chim ngai lo miding fel lo nih a van kan hal cang ahcun kan lau ko cang cu. Um. Protocol tuah cang ko lai. Ṭihnung tuk cang cu. Na nupi a ding fel lo ahcun a len ah nai hngilh kho lai lo. Na va miding fel lo cu khual tlawn ahcun nai hngilh kho ti lai lo cu. Miding felmi cu kan hna ngam tuk si lo mu. Kei ka nupi le ka fa lo kong lung le thei ka nei bal lo vawleipi ka cul peng ko mu. An lung le thei ka nei bal lo ruangah Bawipa nih umpi hna an ding fel cu te. Kha hika zawn ah hin ka van lanhtak thluahmah lai i minung nih wait, wait, miding mi nih Oh, si ko seh. Isaiah ngan pathum relnak pahra. Miding mi cu an i lawm lai. An caah thil ai rem thliahmah ko lai ti. Na dinfel man thluachuah tam tuk na co tik nai lawm ti lai. Na ca thil ai rem thliahmah ko lai e ti. An ṭuan man kha an i lawmpi lai. An ṭuan man na dinfel man vialte kha thluachuah na co tikah nai lawm tuk nak na mitthli tla thluahmah ti lai. Na fanu na fapa na zoh tikah, ni le na lo zoh tikah. Sihmanhsehlaw mi ṭhalo cu an lo ko cang, an tuahmi kha an cungah lehrul an si lai. Na rak tuahsermi cu na cungah lehrul si tikah na ṭap ti lai, na tuar ti ko lai cu. Zeiruang mi cheu thluachuah an hmu, zeiruang mi cheu hi an rawhralnak din hna i. Job a ngan pariat relnak panga. Job a ngan pariat relnak panga. Pathian kha na kawl i lianngan bik kha na kawl i ti. Pathian kan kawlnak ah hin a kawltu nangmah le keimah kha ti. Nangmah cu na thian i na din ahcun ti. Sual hua biaṭha lawng chim biaṭha lo chim lo. A kawltu nangmah le keimah kha na din fel bak ahcun na ca ai hlau hrimhrim lai i ti a ṭhu sawh lai lo e ti a dingmi nai tinmi cu tlinter lai. Atu kei phungchim zong ka thiam lo caah a cheu dang a cheu cu Pathian nih phungchim thiamnak pek hna i Bible tlang li nga an rel nazi pakhat le cheu te nan ṭhut. Oi khat phung ka chim i salai nan nan thu nan nan ka chin ti nan ṭil cawk lai lo. Bible tlawm tein ka chim ka sermon phungchim ka thiam lo tuk nain mi nun ta tuk a rep na thluachuah an co tuk. Tawi tein ka chim tawn te ka sermon kha zi cu zero da si cun nu le va kan i ṭhen bak lai ti ani thla an ṭil cang ka va kal tikah an i ṭhen ṭhan lo. Kan pa nungak nei sia chum a chon cu kan chon ko nan ka ngai thiam kho bal lai lo. An ṭa buin ka chon khi ni khi thla nan khua ka ra lai ka va kal tik an i ṭhen bal lo. A pa hring huat bak e huat a kong thei duh lomi kha ka va cawnpiak hna a pa an dawt ṭhan. American ram le vawleicung Laimi ram ah kalnak ah hin te fanu le pa le ai huam in tam tuk. Kha vialte rep tu ding a Bawipa nih a ka thlah cu. A ruang cu pa le kha fale tuah ning an thiam lo. Kha vialte kha cawnpiak kan thiam na lo pin ziruang dah remter. Kan i tinhmi a ṭhami lawng a dingmi a ṭhami naa tinhmi cu a tlinter lai ti. Cun naa thoknak cu hme ti man selaw numei fa man selaw an ṭam chitia ti man selaw mirang holh thiam lo le mirang ca thiam zong selaw nai thoknak hme man te selaw Laimi tumui zung ni lo thlomi motor ki lo man rak ne lo mi man selaw nai thoknak a hme te lai na donghnak lei cu a ngan lai ti ho nih kan cathiang nih mi hme te mi ngan ah kan sertu kan si ko lo maw? Kei zong kan nu ka timi cu vancung pennak hi Jerusalem nai thok lo, Bethlehem cawinak kuang nai thok. Vancung pennak Laimi nih pem kho lomi thawngṭha Dr. Van Ram nih Korea Philippines van kan phurh i kan Khrihfabu ah zarh thum a kan cawnpiak homun in pem kho lo. Kum thum hnu ah ka pemmi keimah lehlam pennak thawngṭha chim a kai thawh. Vancung pennak Laimi lakah hin e Washington DC Maryland two bedroom ten to kai thok ve hi. Kan nu nih timi cu pianthar tiang hrawnghrang na va ṭuan cem ah Khrihfa pa tian hmanh na ṭuan hnga maw? A thim hmanh in thim hnga maw ka timi si te. Vawlei cung hi a cul dih lai i aa rawkmi remhtu si lai. Nupi le fale ca thluachuah phurtu si lai timi a rawk ka thei bal lo te. Minung an i thleng leng luang lamam tu ai thleng min tlawm ti lai te. Kan Khrihfabu hmanh ah kan pale pawl nih na mui kan in hmu kho ti lo e kan in ngai e. Na hong tlun ding a si ahcun thla thum cu ṭin thla khat cu ṭin zong in thawng dan van kan thanh law thawng ṭha chim kan in fial lai fial awk ka ṭha lo te. Si lo maw? Cutiang cu Bawipa nih kan zaangfah cu. Na thawknak hme te man si law na donghnak ngan lai. Ho nih tla kan cawnpiak? Kan Cathiang nih kan cawnpiak. Cucaah an ṭam ci cu a hme te ko nain a hong ṭhan tikah a cungah van i van i bun tuah khawh thingkung ah a cang. A hnah cu minung ca ei awk si ti. Cucaah cun ngaihthiam nun nei loin an van neih tikah ai toidor bal lomi ai toidor nun neih tikah pekchan nun nan van neih miding fel Pathian duh lomi chim lo Pathian duhmi lawng chim Pathian duh lomi tuah lo Bawipa nawl ngaimi nan si tikah Pathian ca zeizong vialte si kho dih. Na thoknak te hmi lai na donghnak cu ngan lai tiah kan cawnpiak. Dinnak kha rawl ṭam te hal ṭam halmi cu mi thluachuak an si an lungthli tum an khen lai. Pathian pennak cu ei le din menmen si lo Thiang Thlarau pekmi dinnak si ee. Kan ram kan miphun lakah hin khamhnak cu kan co ko. Pathian rianṭuanmi kan dingfel maw i check kan hau. Khrihfabu hruaitu i check kan hau. Miphun hruaitu kan i check hau. Kan Pathian a dingfel tuk. Chungkhar ah va eh, kan nu le kan pa le hna zong nupi le fale innchungkhur khar va le fale zohkhenh ah nan dingfel maw? Tuzan ah vancung pennak cu Thiang Thlarau pekmi dinnak a si timi thawngṭha kan chimmi hi Pathian dawtmi Khrihfabu ca siseh kan miphun vialte ca a bia neitu Pathian nih ai rawk kho ti lo ding in zungzal caan thluachuah kan pek piak ko seh. Kan dihlak in kan dir hna lai. Bawipa mingal kan si hi a sunglawi tuk ee. Zeihmanh ngei lo sihmanhseh zeizong te ngeitu kan si. Hallelujah, van siangpahrang kan si. Minauta kan si lo, thisen cawkmi kan si. Hi lei ah um an si, hi lei mi kan si lo. Sui le lungvar phun tling tammi van. Pathian kan i lawm tuk tu zan zongah na fapa mangin kan theihmi dinnak biatak cu kan hngalh cang i kan i lawm. Theih lawng si loin a hngalh i a zultu si kha na kan cawnpiak bantukin tu zan zongah kan hngalhmi kan theihmi hi a takin kan zulh khawhnak ah Thiang Thlarau kan bawm ko. Cucu na kan duhpiakmi a si. Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Tu zan ah na kan umpinak cungah kan van i lawm. Tu zong kan dih cang kan lawi cang lai. Bawipa kan lawi tik zongah lam kan hruai ṭhan law inn zongah kan lawi tik cio kan kilveng ṭhan tluang tein. Thaizing zong hika hmun ah cawnnak kan nei ṭhan lai cah Bawipa thaizing zong Khrihfabu thinlung chung vialte ah bia chim hna law a takin nangmah hi pakhatnak an chia thiammi kan si an in kawlnak hnga thla ka campiak hna. Bawipa dam lawm tein ram kan hruai ṭhan ko tiah thla kan cam. Kan i lawm tuk sunparnak upatnak kan in pek dih. Lianngannak vialte nangmah nih co ko. Kan nun vialte hi a takin kan thleng ko. A thar in kan chuah ṭhan lengmang ko tiah thla kan cam. Kan i lawm tuk na fapa zong thluachuah pe chin. Mang chin chin. A tang rihmi caan vialte zong inakin ṭhawng chin tiang thlarau nangmah nih hmang chin chin ko tiah thla ka campiak. Kai lawm tuk lunglawmhnak he bia vialte na kut tiang san Fapa Jesuh min in thlan cam Pa Pathian. Amen.